Mah hla te hi a phuahtu hi hau ṭha si nan thei maw? Thial okay. Zakian tu si rua. Vanzai zong khi zakian tu si. Vanzai. Vawlei nih harnak kan pek lai, siseh ṭih hlah u ka tei cang. Teitu ṭhawnnak kan lei ah ṭan ahcu. Vawlei zawtnak fahnak ti le chum le mi mei bang zam hmanhseh, an ṭian dih lai Jesuh min ṭhawnnak in. Jesuh min sunglawi tiah rulhreu ṭhawnnak cu an zaam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw kebei mi a damnak, a kut cu zumnak in i tei, na dam lai. Zawtnak ruangah kum zeizat dah Lungrethei le harsa ngai in 30 kum riat thisen pa dam cang. Thleidan ngei lo Jesuh dawtnak kannih ca zongah kan damnak na lungdong hlah Jesuh an damter lai. Amen. Jesuh min sunglawi an thei ah rulhreu ṭhawnnak cu an zaam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw kebei mi hna damnak, a kut cu zumnak in i tei, na dam lai. Kum 12 chung i a chuakmi Jesuh puan ki tong in a dam. Zumhnak in thlacam lo a puan cu tawn. Lungawṭawmnak ngei in hlah mu, ai thleng bal lo Pathian ṭhawnnak thawngin na zawtnak cu a damter lai. Amen. Hallelujah. Jesuh min sunglawi a thei ah rulhreu ṭhawnnak cu an zaam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw kebei mi na damnak, a kut cu zumhnak in i tlai, na dam lai. Hi zai na sung ngaimi unau, Jesuh min in na zawtnak kha na kut in tawng law zumhnak in thla cam. Na lungthin dihlak in au law, David fapa ka zaangfah tuah. A kut ṭhawnnak thawngin na dam cang lai. Jesuh min sunglawi a thei ah rulhreu ṭhawnnak cu an zaam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw kebei mi hna damnak, a kut cu zumhnak in i tlai, na dam lai. Tucaan cu kan zapi tein thla kan cam lai. Pumapnak kan nei lai, lunglawmhnak kan chim lai. Atu kan cawn dingmi he pehtlai in siseh, a va pa bang kan theih dingmi zong kan nunnak ah kan i nunpu khawh tiang in Thiang Thlarau nih a kan bawmh nakhnga bawmtu Thiang Thlarau kan sawm lai. A fapa ca zongah thla kan cam lai. Hmurka vialte siseh, an nu siseh, caan an hmannak ah siseh, Thiang Thlarau ṭhawnnak he an hman khawh nakhnga thla kan cam lai. Nin chun kan cawn dingmi vialte kan ap lai. A takin Pathian sinah thlacamnak kan nei lai. Kan zapi tein thlacam hna usih. Saucem amen kan i hrawm lai. Kan zapi tein thlacam hna usih. Baw Pathian, kan i lawm. O Bawipa, kan ṭhat ruang si na dawtnak thawng na si. Nin zing zong na kan hmuhter ṭhan in na min thangṭha ko seh. Kan i lawm tuk Bawipa, nangmah thawng lawng tein si. Aw lam na kan hruai ṭhan i kan i lawm. Na bia cawng kho dingin lam na kan hruai ṭhan. Kan i lawm. Nihin rami vialte zong bia kan chim lam kan hruai. Kan thinlung kan ruahnak vialte hi nangmah si ko seh. Na bia na fapa mang na chimmi kan chungah lut khawhnak hnga thla kan cam. Satan miṭhalo pa nih aw lut kho lo dingin a kharmi vialte Jesuh min kan ṭhawl. Ah, Bawipa Thiang Thlarau nangmah cawl ko. Hallelujah Bawipa kan van in sawm. Thiang Thlarau nangmah i van cawl. Sullam a neimi pumhnak cawnnak siseh theih khawh lo dingin na chehmi vial Jesuh min kan ṭhawl. Thlarau hna kan pe, Thlarau mit kan auter ko. Kan program vialte na kut thiah kan in chan. Sunparnak liannak cu na ta si ko seh. Jesuh min in thla an cam. Wow. Kan ṭhangter seh. Amen. Kan ṭhu lai. Si. Tucaan cu kan van thok colh ko lai i 10:16 a si le 11 tiang a van cawn kan van cawn khawh nu in cun break time hna a van tuah te la le 5 6 minute hna kha si ko kan van i din ṭhan te lai. I cucu si le tucaan cu cawnpiaknak lei kan kal colh ko lai i Pa le bawmtu Thiang Thlarau sawmnak kan zapi tein lunglawmhnak he kun beh buin sawm ṭhan hna usih. Kha Bawipa na kan zaangfah caah tuzing zong hi khua hmu kho, thei kho, hngal kho, cawl kho, cang kho na kan thawhtertu Bawipa min thangṭhat um ko seh. Tuchun kan cawnnak hi si Khrihfa nun leikap ah kan cawng cang lai i nan ngaih tikah keimah bak nih nunpi colh tuah khawh colh kai zuam la ti lungput he khan rak ngai hna u ti zongah ka van in nawl hna. Nizan le zahan tiang ah cun Bawipa a kan dawtnak a vel kong theih haumi lawng te kan chim. Tahchunhnak ah nungak tlangval kan i duh kan i helh lio ah tahchunhnak kei hna nih kan nu kha ka rak helh le ka rak sah. Cu tikah ka ka bakin hi ka len ka kai ka chimhmi bia kha anih leikap nih theih lawng a herh. A van theih ve le a thinlung in a ruat a tuak ve i a ka cah ṭha ko la a ti tikah a phi a ka pek. Si na vat dingah kan duh ve ko a van ti. Cu hnu kan i duh kan i pehtlaih hnu ahcun te fial hau lo khin khi zeithla kan i bawmh la zeithla kan i tuahpiak la ti kha a ra ko. Cu ve bantukin Bawipa Jesuh nih a kan sah ve i van in vulei a ra i kan dawt tuk hi kan nupi ca dingah ka mo ca dingah a kan ti le hi zahan zan tiang kan chim cangmi kha si. Kannih zeihmanh thei lo hi damiah nan ṭaihmi bantuk kan si ko lo hell tla ding kan si hmanh kan i theih lo lio ah Kan Bawipa Jesuh nih tlangval in a kan sa a kan sa le kan tun a kan mer le van kai kho dirhmun in amah a monu dawt tuk dingmi thluachuah piak thluahmah ding van kai lawng si lo. Vulei nun lio ah thluachuah herhmi vialte pe ning ti a kan duhtu pa kong tlangval ṭha kong zahan ah kan chim. Le nihin ah cun cu kan tlangval pa nih siter a kan duh vemi leikap kha si kan van chim cang lai i zahan tiang kha dawtnak lawngte kan chim. Ha blackboard hin pakhat te ka van suai ta lai i cucu kan cawn hram thawknak ah siseh law. Kha ka hin e B C D A B C D hi hmun pali a um. Hihi kha hawi ceu pa kha hung dir law nangmah an fial ta lai kaan ra tuah. Hi hmun pali hi catlang straight line pathum in na palter viar la. Line pathum lawng kan herh la maw? One, two, three. Hi na kulh lo hi. Hi ka hi a kulh dih la. Oh. A lenglei kulh viar ṭung i line pathum in van i zuam tuah aw kha. Vei hnihnak van zuam rih. Ai biatak ngai le ṭha tuk hi. Har ngai ṭung e. Line thum lawng kan duh la maw? Line thum nih a pali na pal lai i a lenglei khin a kulh viar hoi la. Ha. An nu nih hong bawmh hau. Tongh dih lai, liang le na kulh dih lai, lan thum lawng si lai. Ha, nan nu nih bawmh ve seh, na ruah sau tuk cang. Ha, van rin colh kho. One. Ah. Oh, line thum lawng in tonghter viar ding aw. Line khat. Zum lo line hnih. Lai kha cu a kil khan kal viar la kha. Line khat line hnih. Eh, la a ngawimi kan duh lo kha. Sung ve hoi te. A chairman ma. Chairman hi engineer thluak ṭha bak si la ti khawh lai. Kha line pathum in A B C D kha straight line lawng te si la maw? Van palter viar a leng lei khin kulh viar. Eh, luai kheuh ve hoi eh. One kha van rian. A leng lei na kulh dih lai, line thum lawng si la maw? Ol lo, ol lo. Eh. Okay, sung na khan ahcun si line thum si le hika kulh hoi lo te eh, kha zakon ne se kha kan ti kho lo i ihi thlarau lei ah a herh tukmi te si caah hin te si ka van in piah piak mi hna si. Hika A, B, C, D kan timi a pali chung he nizan tiang i kan chimmi theih herhmi bia kha an si. Khakha line thum bakin peh viar a hau lai i cu line thum a kal ning cu hitihin a si. Hmm. Number ka nganh deuh ai. Ding tein kan ti chah maw? Hmm. Kha line khat a peh cang, A le B ai peh cang. Cun B le C kha van i peh lai i Line thum lawng a herh caah a hlei ah va lanh a hau. Zei ka thei ve lo. Line thum bak a si, a dihlak tein a pal dih. Kha kan chimh hna lai. Hi ka chung hi Pathian bia i theih ding kan ti. Cucu Mirang holh in comfort zung ti zong a ti. Comfort zung kan ti la maw? Hmm. Inn tawnnak nifate kan tlon kan len ning sawsawh khi a pali chung ummi hi si. Hika i a pinlei tu hi a biapi tuk cang i hika zawn hi phundang kan ti ahcun hika um sawsawh si ti loin vai hnek deuh a hau. Thla zong va cam deuh a hau. Tuan deuh thawh zong a hau. Ka dawt kan i ti khawh lomi ka dawt van i ti khawh zong a hau. Biakinn tlai lo zong a van hau cang. Hika chung cu zeihmanh a poi lo, poi lo, poi lo ah kan um. Daithlan nun. Ka piangthar cang le zu ka din zong ah ka khamh tlau lo. Ti hrawng hrang hi tuk Bible ka hi. Hika lei khi cu Pathian fial ningin hika zawn hi Pathian nawlngaih nun tiah kan kawh lai. Hmm. Bawipa Pathian nih hin Safa kan si hnu ah hin hi kai to sawsawh cawhnuk lawng dinh peng i ṭhan huaha lo kha duh lo. Cucaah a nun ṭhang sehlaw, puitling si sehlaw, amah te zong in Satan ral do zia thiam ve cang sehlaw, a chungkhar ka pekmi zong a zohkhenh zia thiam ve cang sehlaw, ti khin nun ṭhannak dingah hin a kan duhpiakmi le a kan fialmi a si ti kha khika le overtime te hi thlarau lei ah a herh tuk. Kei hna Bible cawng lem le engineer le BED lawng si bui speaker bantuk ruamam hna i hi nan van ka hman tikah zei khika a lenglei ta khi pei caan tampi ka rak pek ve cu. Biangaihnak in heh law heh tiah bia ka ngai. Bible relnak in heh law heh ka ti. Study nak he vei he rawl ulh thlacamnak he tete khin kai set kat kai vei ve le cu tikah khika a leng lei i Pathian nawl ngeih nun kan neih tikah Thiang Thlarau hin hi lungput zong a kan rumter. Thlarau hriamnam kan nei i hika thlarau hriamnam kan neih tikah zei cu hlan i hika chung lawng kan um lio i kan thinhan tawnmi kha a lenglei tiang i thlarau hriamnam tlingte kan neih tikah thinhannak ah kan hmang ti lo. Kha cu ve bantukin Job kha a fale vialte an thi ngaihchih a dih dih. Cu lio ah a nupi cu zei a nupi cu hika chung lawng a lengmi si le hi tluk na zawt na fahmi le kan neihchiah zong a dih viar cang. Pathian kha hlaw law va thi law law tiah thi a fial. Job nih cun ziah hme Job bia te kha Baibal ah khin ralring tein va rel u mu mihrut nu thih man ka fial kan i ṭhen la a ti bak lo. Ka van chap hmanh la mu Job aw te kha nem tuk cu ka dawt cu thi law law ko cang ti cu mihrut nu pawl an chim tawnmi bia pei si cu nang cu mihrut na si ṭung lo kha kha bantuk kha chim ti lo ding si la mu tiah aw nem tein a lem khawh. Cun hi ka zawn ah hin vei nih Job ṭhiamṭhiam nih khan kan nu pum chung i taklawng in kan ra ko le taklawng kan kir zong ah a poi ṭung lo Bawipa min hi thangṭhat zungzal ko u sih a ti. Zeipaoh zeipaoh Bawipa khai tlei peng. Cu tikah Job i a biathli biathup te pakhat kan cawnpiak tang ka lung ah van chuak thut hi. Job ah khan 42nak ah hin a hme pathum te hi Ka hngalh lomi thil lianngan kha ka chim i ka hngalh awkah khuaruahhar tuk a simi kha ka chim hna. Cucaah kaa ngaihchih. Aa theih lawngin ka rak in theih. Atu lawngah ka mit in fiang tein kan hmuh le ka sual kai chir le vutcam lakah ka ṭhu le he sual chirnak caan ka hmang a ti. A hme pathum te hi hika Lai Baibal lo ning deuh in ṭial ning ahcun hitihin a si. Ahodah hngalhnak hngalhnak tel loin khuakhannak ai thupmi cu a hngalh khawh lai. Khuakhannak ai tel, ai thup ai tel, cucun hngalh khawh le hngalh khawh lo ai tel. Hika zawn ah hin zeidah a si? Hi ai thupmi timi kha hi kan cawn lengmang i Pathian thindam thinhan hna kha ai thup ka ti cang. Atu ah khika lei a lang lomi te kha ai thup. Ai thlarau lei mit i hmuh lawngah va pal ngam zong a si. Bawipa in a tuah khawh ko la ti zong zumh ngam a hau cang. Cun ai thupmi ah hin pakhat chim rih ka duh. Hi ka zawn ah hin khuakhannak a timi ah hin zei Job le Satan le Pathian kha meeting an tuah le khuan khang. Job hi harnak pe ko timi an khuakhanmi kha Job nih a thei lo. Pakhatnak, cu hnu ah ai thupmi kha zei? Hi khuakhannak in harnak a ton ko zong i Pathian hlaw lo te i ai tlaih peng ko ahcun thluachuah let hnih pek a si te la ti kha ai thupmi si hoi. Cu vialte cu ka rak hngal lo ee. A pin le thluachuah tam tuk ai thup timi ka rak hngal lo. Na khuakhan ciami si zong ka hngal lo. Ziah hme miṭha komi hi ti harnak ka ton hna ka ti lengmang le ti kha a ti. Atu ahcun thlarau mit varnak in pin lei tiang a va pal tikah kai chir i Bawipa ka hngalh lomi bia dawh ka chim le ka rak in el lengmang mi vialte ka ngaithiam cang a van ti le cu bak ah cun Pathian nih thluachuah let hnih kan pek a ti i a neihchiah vialte let hnih cucun healing power thlacam healing power zong a chap na hawile pathum hi an duh paoh bia an chim caah Job nih thla na campiak hna lawngah ka ngaihthiam hna la ti le ai chap hoi. Fanu fapa pahra van chap le fanu vulei cung ai dawh cem an si. Cucaah harnak na tonmi zong khi Pathian khuakhanmi chungah Pathian nih permission a pek caah ai tel. Ai telmi kha zeitindah a tuah la ti kha an hngak. Kha nangmah tuah dingmi maw? A hmurka in Pathian a thangchiat la maw? Nuva ṭhen usih a ti cang la maw? Kan pastor kan upa hi zeihmanh an si lo ti ma chim la? A rianṭuannak ah beidongh bia chim la maw? Timi te kha Pathian nih a bawh le Cu ai thupmi te ahcun Pathian duhning te a nungmi caah thluachuah let hnih a kan thuhpiak. Bawipa min thangṭha ko seh. Cu thluachuah let hnih cu nangmah ca zong a si, keimah ca zong a si i cu co ta lo i nuva hna i daw huaha lo i kan thih ṭian ko ding hi a pam tuk. Kan nun chung hi vanram bantuk i ser ding a kan duhtu Bawipa a si caah hi te Pathian bia i thupmi tete hi theih khawh kan i zuam hna lai. Thiang Thlarau kan sawm lengmang la. Jonah kha ngapi paw chungah ni thum le zan thum Pathian nih a thuh. Kha khan zeidah ai ai thupmi te um, ai thupmi biathli zeidah si? Jonah hi rawl ulh a hmang bal lo le ulh lo kho lo in ngapi paw chungah rawl ulh caan a pek. Ni thum le zan thum rawl van ul ciammam le a thlacam a nun khawh ning cu a mak tuk, ai dang thluahmah. Kha kha khi a hleimi te kan timi si cu. Bawipa, nangmah kan thangṭhat ṭhan la. Atu rili ton ne ka phak min na nawl ka ngaih lo ruangah si ti zong kai hngalh ko a ti le aw. Ngapi paw chung he thi ding si ko lio ah na biakinn ah kan thangṭhat la he a ti le cu bakah ngapi kha Pathian nih bia ruah i kha a pemh cang caah hi ka khuakhan mi a hngalh i ai thupmi zong pek ka duh ve cang, ngapi tiva kam ah va luak cang a ti. Kha lio ah khan Nineveh khua le Tarsit hi meng 1500 tluk ai hlat cu. Nineveh lei i meng 500 ding kha Tarsit lei meng 1500 lei ah a kal. Khoika khan dak a tlak hnga? Hi meng 1000 ah ma tlak ma meng 500 ah ma tlak kan thei lo. Ngapi nih ka khan ni thum le zan thum a fim. Va luak cang a ti bak ah zei ngapi nih khan ti a leuh piak ciammam le zi ngoh tin baw ai cang i Nineveh khua kam te a va chiah e. Pathian ai tel ah hin cun aw ngapi zong hi kan mawṭaw kan tinbaw langak zong kan rawl petu a si ko ti ai thupmi te khi van hmu cio la ti khi biahmaiṭhi ah ka van chim duhmi si. Kha si ahcun tihin kan van thok rih lai kha kan cawn dingmi Pathian dawtnak kan theih hlan le kan van theih hnu, pianthar hlan le pianthar hnu, hrin ṭhan hlan le hrin ṭhan bak ah khin ai thleng colhmi a ṭha tukmi pakhat te a um. Cu ṭha tukmi ai thleng colhmi pakhat te cu zeidah si lai tiah nan ruah? Ha fanu nangmah van chim. Pianthar hlan na ven pianthar i na zumhnak a hmaan bak ai thleng colh me ṭha tukmi te pakhat a um. Ṭhu ko. Zei? Ṭhat nun. Thangṭhat nun. Thangṭhat nun hi nangmah cun a nung men lai nain zapi ca khan a nung kho tuk rih lo ee. Tu cu zapi ca ho ca paoh i a si bakmi te kha kan hal duhmi hna si. Kha ceu nu te ai thleng colh bakmi zeidah si la? Lawmh nun kha van ṭha dengmang. Lawmh nun nan pa hna ka zoh le ai lawmmi ka hmu hlei tuk lo ee. Amah bon te khi si ko. Nang cu lawmh nun na nei men lai nain kan dihlak ca te ai thleng colhmi kha ka duhmi si. Ha fanu nang teh. Thlen nun, ziaza thlen nun. Pianthar ka bak khin zu hna khan tei colh lem lo, sahdah hna khan hlonh kho colh lo dakaw an i thleng nun colh lo. Kha pawl thlen nun kha cu duhsah tete tei te ding deuh zong khan si le maw. Ai thleng colh bak mi te pakhat um ko kha a duh paoh van i zuam u kan hngak hna. Hell in kan luat. A van ṭha ngai. Kan sual thlaici thlaici te kha Sual ci te kha te kha a kan ṭawl piak a lo. A kan ṭawl kha an ṭha pah viar ko. Ngaihthiam nun kan nei colh te. nei tak hnga maw? Kan zum lo eh. Ngaihthiam he fawi bak lo dah aw. Zei ah? Thlacam huamnak nun ah cam hlei lo man tampi ko. Kha nan chim men ṭha dih ko. Zeitin ah? Serem lonak te khi a um. Serem lonak te um. Sual kan van tuah ṭhannak kan hmuh tikah hin Sual. Duhnak thinlung khi kan van nei thlu ti lo. Serem lo te khi. Sual kan tuah tikah Thiang Thlarau si cawnpiaktu situ kan nei te kan siarem ti lo. Kha an ṭha dih ko nain khanak i a tling cemmi ṭha cemmi kan chim hna la maw? Kan hrin ṭhan hlan ah aho fa dah kan si? Kan hrin ṭhan bak ah aho fa? Kan pa ai dang. Kanmah nih kan i theih le theih lo kha cu um ko seh. Amah Pathian nih pei Pathian hrimhrim khan pa si cang, hrin an si cang a ti cu. Cucaah cun kha Satan fa kan si lio ahcun Satan rian, sual rian kan ṭuan. Tu cu Pathian fa ka si cang ti kan van i theih bak ah aw Pathian fa ka si cang va si kaw ti kha na van i theih le Pathian fa si bu i nuva van i sik ding cu khi na sia zong a rem ti la lo. Tu ka fanu chim bantuk thlarau lila zong nih khin a kan cawnpiak cang. Pathian fa si hnu cu dawr hna va kal ding cu a kai tlak ti lo ti kha ai thei thluahmah ko. Cucaah Pathian fa nan si cang caah thla nan cam tikah Bawipa Pathian ka zaangfah ko ka pe ko ti thla kan cam tawnmi khi piangthar lo thlacam. Atu cu hrin ṭhan cangmi fa sinak ai hngalmi nih cun ka pa mawṭaw ka mawngh lai caah nangmah nih ka veng. Power pi khai tel a thlacam khi nawl neihnak khin ai tel cu ka ke fak ka ke fak mi kal cang ka sin umnak nawl na nei lo kei cu Pathian fa pei ka si cu. Ai dang a ṭha tuk. Cucaah fa kan si caah hi ka pa ti khin chim lengmang ko u. Sianginn in nan fate siang na kai lai ah lunch money fanghra ka herh a ti ahcun hi a zunzun pah zong khin hi a van tim cu ka nu ka pa 10 dollar ka herh la khah. A hringtu nu le pa tu kha nan buai he nan kawl piak. Hringtu pa kha zaangfahnak tein fang nga hung ka pe kan ti bal lo. A phun ai dang le a ṭha tuk dah hi. Cucaah cun kha fa kan si cang hnu ah kan pa nih zeidah a duh timi te kan van chim lai mu. Kha zei ruangah dah zei ruangah dah ngakchia he upa he kan dihlak tein hi phone hi kan duh viar hnga? Phone kan duh viarnak a ruang kha zei? Kan herhmi paoh kha tuah ngah. Kan herhmi paoh tuah ngah cah te. Ṭha ngai. Nang teh? Kan duhmi paoh. Phundang in Bible holh in ka van thlen lan an chimmi hmaan ko. Kan nawl a ngaih tuk caah phone hi kan dawt dihmi si. Na fialmi paoh tuah thluahmah ko. YouTube ka duh na ti, wrestling ka duh na ti, vei thum hme ah a chuak thluahmah. Na nawl a ngaih ti lo, na duhmi tuah kho lo tikah zeitin thlen na tuah la na phone kha? Oh, theih in tuah, hlonh, zuar, a ṭhahnem ti lo. A kan neitu, a kan hringtu kan pa nih hin aw, cell phone bantukin ka nawl ngai hna selaw daw hna ning law thluachuah pe luaimai hna ning ti hi a duh tuk hringhran. Cucaah a nawl kan ngeih lai dingmi he van kainak ding cu si ti lo. Thluachuah hmuh i kan pa a thin damter zong sila a biafang ka thlen hi mu. Hell tlak le van kai kha thinhan thindam ka hman. Atu cu a fa kan si cang caah thinhan thindam si ti lo em. Pa lawmhter le lawmhter lo ti na bia kan thlen cang lai. A nawl na ngaih poah na pa ai lawm, ai lawmh poah ah zeidah ka pek la ti khi amah rian si ve cang. Kan herhmi vialte cu mah nih theih dih. Cucaah cun tu cawnnak kan nei lai i tuhmi zun ti lei kap in kan van kal tuah lai maw? Hi ka dawt nih chim lengmang mi Bible cang uar tak mi si. Galatia ngan paruk a hme pasarih ti Mi nih a tuhmi paohpaoh cu a zun ko lai. Taksa duhnak, sual lei kap ah, nawl ngeih lo lei ah a tuh ahcun a rawkralmi theitlai a zun lai i thlarau duhnak le Pathian nawlngaihnak ah thlaici a tuh ahcun Thlarau nih nunnak le thluachuahnak theitlai a zun ve lai. Kha bak kha siangpahrang zong a zoh lo, tarawngsa zong a thleidang lo. Sinak Pathian caah cun kan i khat viar, bawi a bawi lo kan um lo. A timi a mitahnak tu cu ka nawl na ngaih i thlarau lei a tuh ahcun theitlai ṭhaṭha ka tlaiter lai. Pathian duh lomi Satan duhnak lei a tuh ahcun Lai Baibal ah khan taksa duhnak lo a tuh ahcun thihnak a zun la timi khi Kawl Baibal ah thih colh a si lo. Kawl Baibal ah cun poh piat daw a ti a ti i ei awk a tlak lomi chungkhar a buaitertu a nuamhnak le damnak he si loin rawhralnak theitlai an zun lai ee tiah a ti. Cucaah Nebuchadnezzar zong siangpahrang pi si ram kaupi uktu si ko bu ah Pathian nih a siangpahrang si ah zei ah a rel hlei lo. A nawl ngai lo lai porhlaw ciammam le keimah nih ka ram hi vialte ka tuah khawhmi ka ukmi van ti lio bak ah cawtum ah vai cang. Kum sarih bak ram a ṭam ko. Cucaah hohmanh a kan thleidang lo. Nanmah chung kanmah chung kan i lo dih. A nawl ngaimi paoh nih thluachuah nan co la le nan tei nan i tei thluahmah cang la ti kha kan van chim duhmi si. Khi ka lei khi TV van ka langhter rih ca ka fale kha. A kal lo hi. Mm. Ka hi ziah kal lo hong ka bawm tu hi. Eh, cunglei tu si te. Hla herh le kan sa te hna lai maw? Kha tuchun i kan cawn dingmi cu tuhmi zun zong a si, buhci le belhci timi zong khi thlaici tuh khi si le mu. Khi lei kap khin nun kan cawng la. Jesuh nih biapi tuk ah a chiah i a cawnpiakmi hna a si i hi Baibal ruat huaha lo ahcun thlaici vorhtu hi ziah hme chim lengmang hnga? Facang ci ma si, kawm ci ma si, fatun ma si, zei hme ti bantuk khin ruah ol te. Nain kha thlaici timi kha Pathian bia hi rak si i a tlaknak vulei kha nangmah le keimah kan thinlung hi rak si. Minung nunnak a thleng khotu bik cu kan thlaici tuhmi nih hin a tawh a tlaih ti kha si. Marka a ngan pali hme 26 in van rel hnik usih. Bawipa na bia thlawchuah ko seh. Hi thlaici vorhtu hi Matthai zongah, Luka zongah, Marka zongah a ṭial i khika bia hmasa cem Pathian pennak cu timi te khi Marka le Luka nih Pathian pennak Kingdom of God ti an ṭial lai i Matthai tu nih khin Kingdom of Heaven vancung pennak ti a ṭial ve la. Cucu an sullam ai khat i kan fian ding ah zeithla si vancung khua kan va kai te ding mi khi si loin a hrin ṭhan cangmi nun ah Pathian nih a pen khawhmi Pathian nawl a ngaimi vancung i Pathian duhnak a tlin bantuk i Pathian duh a tlintertu chungkhar pumpak nun ti khi a kan cawnpiak duhmi si. Cucaah khamhnak thawngṭha nizan ah kan lim. Atu cu vancung pennak thawngṭha nawlngaihnak lawnglawng in vancung pennak ah luh khawhmi a si. Cucaah hi vancung pennak le Pathian pennak timi cu thlaici vorhtu pa bantuk a si i a ti. Thlaici kai put lai, lo ah a va kal i a va tuh a va vorh kha lo ah ka vorh cang. A dih tikah inn ah a tlung i zan ah a it i zinglei a tho i khual a tlawng rian a ṭuan a dangdang a va tuah ko tiah a ti. Cun cu chung vialte caan a kal kar ah a tuhmi thlaici kha a rak keu i a rak ṭhang i thei a rak tlai ee. A tuhtu pa vorhtu pa nih zeitin hme a keuh hnga, zeitin hme ṭhan le thei a tlai ning si timi khi a ruah awk a hngal lo ti a ti. Thlaici vorh phot ahcun a keu hrimhrim tinak si khi maw? Ka zul u, thlaici ka vorhmi cu a keu hrimhrim lai. Chim duhmi Luka ngan pariat a hme 11 ah thlaici ṭha buhci kan timi cu Pathian bia hi a si ee. Nun kong a kan cawnpiaknak rak si diam cu a thlaici a vei a ti kha si lo. A zultu pawl han i chawh pah khan lo kam ah an phan le leikuang kam ah lo ma hi thei a kheumi a hmuh hna le zoh zoh khi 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 thlaici khan an hmu maw? Khi ti bantuk khin dawh vancung pennak Pathian pennak cu a vorhtu nih a vorh le aw a vorhmi te dawh keu aw ti khi a cawnpiakmi hna si. Vulei nih a keuhter. Vulei cu zei a va tlaknak vulei kha thlaici kha Pathian bia caceu nu sinah ka vorh i a thinlung vulei ah a tla thlaici kha. Atu zongah nizan ah thawngṭha nan ngai le aw tuahsernak ziaza vankai siraw rak timi nan um sual ahcun a si lo dah ee timi thlaici kha a thar tein Khrih thawng in dah si ee ti kha a keu cang. Kan thinlung hi a vulei si. Cucaah ka fale hi tehte ka dawt zong nih khan lengmang mi an duh zong duh lo zongah an no lio te hin kum 15 hnu cun ka hruai kho ti hna lo ti ka theih cia le Mirang ram ṭhangmi cun duh pan um te la ti ka theih caah kum hra tang an si lio te ah kan nawl an ngeih lio te ah kha i ti mu kan i pum lai, crusade kan ngai la, hmai tlang cem chang tu nan ṭhu lai, pumh lio nan zun nan chuak la lo, pumh hlan nan zun cia la. Pumh lio zongah ka zoh hna, ka miat pah hna, an ngai maw ngai lo. Zei ruangah? Pathian bia thlaici an thinlung ah tampi tla seh ti ka duh cu. A tla tla le a zat tawk a keu ve ko. Cucu si ti sik le vuak mi nih khin an nun a thleng lo. Pathian tak thlaici tampi tlak ter a hau. Cu a keuh tikah cun zei a ti? A thinlung lei ṭha bantuk i a cohlangmi lebang cu let 30, let 60, let 100 tiang an thei an tlai. A va mak ve aw. Kha ka van chim cang la. Ka zul u. Bia kan chimmi vialte zong hi thlaici kan vorhmi a si. Kha van fiang maw? Pathian bia lawngte timi cu Pathian bia nih hmurka dawh, biadawh, hladawh, awnem in i chawn u ti hna kha Pathian bia nih a kan fial maw? Tu kha Bible rel riangmang i vei peng ti kha si ti lo maw? Rian na ṭuannak ah Bible rel caan um lo. Bible in na theih ciami nunpi kha kha thlaici na va vorh chinmi ai cang ai. Kha America kan phak hlan ah America kan phan lai i US dollar lahkhah kan ei lai, kan fale Mirang holh an thiam la tang 16 tang PhD an awng lai i rian ṭha ṭhan ṭuan la kan i nuam tuk la tiah nan ruah cio kan ruah cio. Tu kan hong phan ciammam le thong a tla na, meithal kahnak i thi cang na, mah le mah hngawng i ai awk na, nu le va ai daw tuk dingmi ai ṭhen mi hna zong kan van um tikah ziah dah kan i nuam thluahmah la kan timi kan i nuamh ne lo. Kan thlaici vorhmi a keumi a si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Mah le fanu le fapa le nu le va zong te nangmah nu nangmah pa hit kan vat hi kai kan vat sual. Fale zong chimh nan ngai lo tuk nan sual tuk ca le thiam lo chimh le ngaih lo tha le thut kan ti le beidongh thlaici kan tuh le caan thiam lo chin lengmang nu le pawng an um ngam lo chin lengmang pa le zong an kan ṭih chin lengmang anmah cawl in an cawl tikah zudin seinak le si ṭhalo tonghnak le geng lei hna kan phakter hna kan inn ah an ngam lo ruangah a si. Nan thlaici tuhmi ruangah tu nan chungkhar cio nan phakmi te si ko. Midang ho hmanh puh hna hlah u. An hmet lio te zei thlaici dah nan tuh? Khate kha a keu ko. Zeicah Marka nih pei a keu hrimhrim a ti cu khi. A tuhtu nih cun ziah hme hiti si hnga ti kha ziah ka fa hiti a sual hnga a ruah awk a thei lo. Pathian bia nih cun a ruah awk a kan chimh. Tuhmi thlaici te kha pei si cu. Ngaihchia tuk si cu. Kha pahnih cio van i zoh u. Pahnih cio van i zoh hi. Ha nan nih pahnih ka han vai zoh nan nih pahnih. Ha nan i zoh maw? Ha pahnih cio nan kut dong ten i sawh hnik aw din ten. Kha ṭha tuk ṭha tuk. Kha nan chim dingmi kan chim hna la maw? Kha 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 ngai u kha nan sining kan phuan lai hi. Atu lio tio nan chungkhar nan sining hi hlan lio ah nangmah nih thlaici na rak tuhmi a keumi a si. Va cei ko na mui he kanmah cio kan cei hau cu. Cucu Bawipa nih holh thiamnak a kan pek. Holh thiamnak hi ci ṭhalo lawngte, zai lawngte, thintawi lawngte tu cu zeiticun kan fale ṭhat khawh bal la. Khakha hme cu thlaici vorhtu timi hi rak si ziar cu a va mak ve. Nifate kan vorh lengmang ko hi te hi. Kha siah cun an van kal rih tuah lai. Methai 33 khi van rel hne ko. Kha Methai nih ṭial cah vancung pennak a ti ṭhan hi maw? Kan lungpiang dingin vancung pennak le Pathian pennak hi chungkhar vanram ka ti lengmang mi ah khin si a vai cang ding khi si le te. Chungkhar nuam chungkhar vanram ser ding ahcun timi can ai ah vancung pennak luh khawh ding ahcun thlaici ṭha. Thlaici ṭha cu zei? Nu le va karlak ah na ka neng tuk timi khi thlaici ṭha lo. Kan dawt tuk timi khi thlaici ṭha. Hi a vorh lio ah zan khat cu ral pakhat a ra i ral nih thlaici ṭha he lakah thlaici ṭhalo belhci a vorh i lo diam na kal e. Kan ralpa Satan nih he a rak vorh ve. Kannih Pathian leikap nih Thiang Thlarau leikap in heh vorh ve i cuh a hau cang ai. Kha cucu Kawl Bible ah a van ṭialmi te khi ka duh caah Kawl holh thiammi paoh van rel u kong khin. လက္ခဏာတူသော ṭawm u sih ku sapa a ṭhe hneih ce zuih tuan le i a ti. Siaci Judah tan nih a van ṭial ning ahcun lehkhana ṭu daw timi te kha telh. A chungah cun ai lo tukmi ti um lo. Rawl ci lakah belh cia vorh le kal a ti. A cunglei ka fianter lai. Ral pakhat zan ah a ra i mi an i hngilh kar ah zan a timi cu phundang in ih ngaingai khi si lo. Ai ralrin lo kar ah tinak si ko. An i hngilh kar ah ti cu atu a kum kum bakin crusade nan hrih i hika ratnak ai manh ko na i bia rak ngai ve lomi khi ai hngilh. Ai hngilh caah ai hngilhmi sinah khin Pathian bia cu a lut bal la lo. Satan bia tu a ra thluahmah ko lai belhci mu. Cucaah kha bantuk hi khi hngilh lio ah khan a ti. Kawl Bible nih cun thlaici ṭha he ai lo tukmi belhci a vorh i lo diam na kal e. Thlarau lei hi ka ABC chung na um lio ahcun ai lo tuk in na hmuh la. A lenglei na van chuah i thlarau lei na van cuanh hnu lawngah e i hi cu thlaici ṭha si ṭung lo timi khi na theih khawh te la. A biapi tuk. Hi si Sailo le Sailo nu bian rak i ruahmi te ka chim tawnmi te kha si ko rih. Fapa te siangkainak ah Mizoram ah kum li le cheu a u le deuh nan rak vuak tawn le ṭah bu ten hong lawi. Cu bak ah a nu nih ruahnak a cheuh. Ziah na ṭah an ka vuak. Hi hnu cun in vuak tikah na vuak ve hna lai. A ṭahmi te kha zaangfak tuk, a dawt tuk cu. Ka nu ka tei hna lo ee. Tei ning kan chimh la. Zeitin na tin saupi kan zuah la le na kheuh na kheuh hna la le an thi chuak la. An in ṭih la. Zung ka hong lawi bak ah an nufa biaruah cu ka theih le ee buh ci ṭha hei lo tukmi belhci a nu nih a vorh ee. Lehkhana ṭu daw ai lo tuk ee. Ziah hme cu ti na chimh hei ti ning law ka dawt tuk le pei ka zaangfah tuk cu a reason a ṭha tuk. A zan bak ah a nu belhci vorhmi kha buhci in thah a hau. Kha sailo tuchun ah an in ti hram le na ṭap rua ti. Aw khan ti hramtu vialte kha mu na vua ve hna lai lo. Na thin zong hang hlah seh. Na ngaihthiam hna lai i kan chungkhar thla kan cam lai thluachuah kan halpiak hna lai. A nu a zoh kei a ka zoh kan thim na ngai do ti lo cu. Buhci le behci cu dawh si cu. A lung a piang lo. A lung pian lo caah piang lakin buhci Pathian bia tam deuh vorh a hau. Nangmah bantuk te ngakchia pa hi Joseph timi rak um ve le mu. A u le pahra nih hin an vuak tawn, an ṭahter, thah an timh. A donghnak ah ramdang an zuar. An nau Joseph ngakchia pa te nih cun a palh lo bu hmanh ah ka u le ka ngaithiam u ti tu namah nih ngaihthiam hal hna le cun Egypt ram i bawi a ṭuan lio zong ah an va kal le nanmah nih nan ka zuarmi ka si lo Pathian kaltermi ka si kha lungretheih thinphang an um hlah u a ti hna le a ngaihthiam hna. Cu bantuk vuak a hmang ve lomi mi a ngaithiam Pathian nawl a ngaimi hna cu Bawipa an lawmhter i mi ramdang holh a thiam lonak refugee le si green card hmanh um lonak sal i an zuarnak ram ah Pathian nih prime minister ah a cawisan ee. Nang zong nai vuak ve lo na ngaihthiam hna cun mu Joseph bantuk na si te lai kha. Kum li le cheu te cu aw ngakchia cu an i lawmh khi ai dang bak ko kha an mit au an hoi her ai dang khi an i panh hlau tuk. Cucaah cun zan a van it le a mang ṭha cang. A nu chim ning khan kal seh a mang a chia la, lungpi thingpi nih a nenh la, a lau la. Kha ka si cu a thinlung vulei ah dawh tlak cu kha thlaici kha ci ṭha deuh in na thah na thlen zau lo paoh ahcun ṭih a nung tuk ti kha ka van chim duh. I hi a neh hnu a hawile pawl nih sailo Mizo ngakchia le Laifa kan i vuak hau an kan nehsawh tuk ti le vuak an sawm. Zeitin thla leh hna la ti ka ngaih ziar le ai kei cu kai vual la lo. Na ṭih hna maw? Ṭih hlah. Na ral chia tuk ah ka ral zong chia lo. Ziah kai vua ve la lo na ti ne. Kai vuak ve cun Joseph bantuk ka si kho lai lo ee. Kei cu ka pa nih Joseph bantuk na si te la a ka ti. An vuatu an huatu zong ngaithiam hna, vai vua ve hlah a ka ti cu. Thlaici ka tuh ca a keu hrimhrim, keu colh ko. Hi America kan van phan le hi Europe lei Israel ram kan tlawn pah ah hi ka dawt he hin vanlawng lianpi khin kan i ci le te kut kan i sih bu te hin kan nih nupa hi kut sih kan ning a zak lo i kuh kan ning a zak lo. Pathian Bible na kan fial mi si. Bible fialmi nunpi hi a herh tuk. Kan nih Laimi tampi nih kan zahpi nu va dawt kan zahpi i sik le kan zei poi lo. Satan uknak lei ah kan nung. Cu lio ka van timi cu kha ka dawt sai lo ngakchiat lio i vuak na chimhmi te kha na thei ti maw ka ti le thei ko a ka ti le amah kha lungpiang seh tiah thlaici hi buhci ka vorh ve cu amah sailo nu lung thinlung ah Laitlang le Mizoram hrawng ah cun ngakchia na vuak ah khin thong hna ni thong lan hnar thi chuah khi a fak ciammah cang khin an i ma tawn. America ram le Mirang ram ah cun kuttum i vuak um ti lo i meithal kah a si cang ee. Na rak vorh ning te thlaici te khan sai lo hi ṭhang seh law amah nih mami a kah cang hnga maw, midang nih dek an kah cang hnga le thong zong ma hei tlak cang hnga ti ka van ti ca thar khin a lung a pem le mu. Aye ka rak pemh lo tuk bia si ko hme cu. A van ṭah ngiahmah ah khin ka zaang a fak, ka dawt tuk ṭung le khati ruahnak ka rak cheuhmi palh rumron ka palh ko hi. Bible ah ka van hruai. Matthai 33 40 50 chungah thlaici ṭha he ai lo tuk hringhran mi belhci a um ve. Cucu Satan sin a rami a si ti kha ka van fianter la te. Cu hnu cun kan hmurka zong he kan i ralring bak. Minung cu thinhan ti cu umpah phung a si ko mu. Thinhan kha sual si rih lo le thinhannak tu kha va hman sual i vai sik vai vuak nuva vai ṭhen tu kha sual a va si. Cucaah hi a caan caan ah cun te ka lungfah i bia ka van chim ve hnga maw timi ka nei tawn ko. E ka chim ah khan cun thlaici ai vorh cang lai caah a ṭha lo. Vorh lo tein um ko seh ka ti le rawl ulh bantukin biachim hna hi kan ulh tawn cu. Phone zong hi kan ulh le ti kan nupa hin kha ka dawt. Nang hin na busy phone le vei in rian na ṭuan. Kan i i kai hngilh hlan lo paoh cun na phone kan phone kan off la le mu. Dawtnak bia kan ruah la mu ka ti le tu tiang hi kan hman taktak ko. Si ee nuva kan nun caan hmanh sau tam ti ṭung la lo. Cucaah cun khoi na duh ning ten siseh phone off ve ka off ve. Kan nungak tlanval lio kong hna kan ceih. Kan i dawtnak kong kan ceih, kan i fak, ka thangṭhat a ka thangṭhat ve. Kan dawt khawh ning hi ka hei ti le keimah nih nangmah nang kan dawt deuh. Khual ka tlawng le kan ngai tuk ee, message ka kuat le nangmah nakin kan ngai deuh ee. Thlaici ṭha vorh i a hei nomh khawh ning le kan thinlung hei dam ning le thinlung zeizong te dam tikah zei kan taksa zong kan kum rupnak in a no deuhmi kan lo ko hi aw. 70 dawh ka neih dengmang cang hi. Nan nazi pahnih ka dir zong ah hi ka ṭhawng ngai ko rih. Hi zong hi kan nuva karlak i buhci ṭha kan vorh lengmang mi nih kan thinlung a damter, meh um lo zongah kan kaa thawh, zan ih zongah kan ih hmu a cim. Hi khual a tlawn zong ka tlawn zongah kan i seihchiah tuk cang. Cucaah kha vialte chungkhar i hi zawnte hram sih zia kan thiam lo ah hin cun Ee, bia van i el pah bu hna cun te nu le va zong ihṭi zong a nuam lo. A dang hna i kal ta ko te i chawnh duh lo pi hna in kan um. Chawnh duh lo ah khan zeidah si thlarau lei zohnak ah fih nan rak nung tuk nan rim a chia tuk kha lio kha. Kannih nih kan i thei lo. Amah nih ngaihthiam ka hal hmasa seh ti hna kan bawl le khatlei nih le hal duh ve lo. Kei cu ngaihthiam hal hmasa kai cuh peng. Zei ruangah Overtime a leng an tampi ka chuah cang caah ka thinlung an hriamnam tampi ka nei cang. Job zong kha hriamnam tampi dawh ai khon caah si cu. Joseph cu Egypt ram ah mangṭam lio i a neihpi kum kum sarih facang a khon khon le a tam tuk cang le a rel hmanh an rel cawk lo i an rel huam ti lo a ti. Thlarau lei ah zei thlarau rawl hi tampi i khon i khon law thinhan ding a um tikah khin nai khon ciami ngaihthiamnak kha a chuak lai i thinhang lo tein khoi keimah nih thluachuahtu ham ko ning law ka palh lo zong ah ngaihthiam hei hal ning khoi ol takin kha ka ngaithiam na lung kan fahter sual rua kha. A thluachuah lei kap kanmah nih kan cokat lengmang hna cu. Vulei lei i teitu a lomi Saul te hna David kha a zam, Saul nih a tei. Nan thluachuah lei kap ah Saul cu a donghnak ah zei mah le mah pei ai that kha. Miti hram hmangmi, misik hmangmi, hnahchuah ziar ngaih neimi mah le mah thah duhnak hna pei Satan nih a hrawh ko hna cu. David tu mi ngaithiamtu pa pei an va kawl le nangmah nih hung kan uk ca. Nainganzi zong ai cuh lo. Israel mipi bak nih Pathian theihternak in siangpahrang dirhmun an va sawm. Tu zongah kan sining ai khat dih, kan phak ka mirang holh kan thiam thiam lo zong ai tluk ko. Inn le lo nan cawl kan inn man ai zet, kan motor zong Toyota Camry hrawng hrang kan i lo pah dih, kan fale an i lo dih hawikom an si. Nain aw, chungkhar i na tuh lengmang mi thlaici hi a keuh hrimhrim ko lai caah nu le va nan i chawnhbiak ning kha thlaici lawng te ai vorh. Nan fale a theitu an hmutu hna thinlung ah a va tla ve. Cu tikah a keu hrimhrim lai ee. Kan thlaici vorhmi i ralring cang hna usih. A biapi tuk, a biapi tuk ka te hi. Kha a van kal rih lai. Jeremiah ngan 23, hme 29. Kha zawn te khi Pathian bia ka rel la le van ka zul hne ko maw? Pathian bia cu teo mei bantukin kangh hmang a si lo maw? Lungpi a khuai khotu sobul bantuk a si lo maw? Baibal i a si lo maw ti biahalnak a donghtermi khi a si hrimhrim ti duhnak khi si. Pathian bia kap hnih har vainam a ṭhawng tukmi hi buhci he zong a, te, a, a tahchunh. Cu buhci a ṭhawng tukmi Pathian bia cu lung lianpi khi a khuai khawh ee tiah a ti. A cite cu hmete lungpi a cungah khin a tla i ni a tlang ruah a sur tikah a hram te a, a, a sih a mir te keu a hram thlak deuh keu deuh keu deuh le thingkung zatawk si tikah a hram kha a ngan cang le lungpi fek tukmi a khuai khawh ee tiah ti. Cucu zei zu kan duhnak thinlung hmurka ṭhalo he kan i ziak tukmi thinlung kha lungpi lunglak a tlami thlaici ti dawh si kha aw. Cu lungpi cu te Pathian bia thlaici te a tla ceumang mi te nih hin a khe a khuai i lungpi thinlung si ti loin Pathian bia thlaici nung a keumi ning in a nunnak kha ai thleng cang ee ti duhnak a si. Hi Mizoram i Cawngse ah ka ṭuan lio ah tanghra ka siangngakchia pa mirum fa hi siri tawn le ka cachimh lio ah khin a ngu a vei le ka lung a hring. A zunzun kar ah a bek ka zoh cu si le rak chunhnak pawl kha ai ken ko cu. Cu tikah an siaci ka chimh le a nu le pa ko hna u. A nu le pa kha mirum an si Aizawl mi an ra. Aye cum a si kan theih bak ṭung lo. Kan fale kan theih lo kar an rawk manh ning hi aw. Tu kan nih CBC le bang ah khin hi sianginn lei ah khin van ce uk timi kan vai chairman kha ṭuan le sianginn lei ah tu nai te kan hnu zarh ah a chim. Kha sianginn in zei zei a sim in khi ti vem vep vem zei nan ti vem vem ma oh a dawp dawp mi ma a khu ma si zei ka hmu bal ve lo le maw Cucun tlaih hna le Laifa zong an i tel kha. Kanmah bu zong an um kha tiah kan ti le kan lau tuk. Theih lo karah khati tete khan an rak i rawk cuahmah hna. Cu lio ah nu le pa lila thlarau le nan daithlan i chungkhar thlacam pumh hna tuahpi huaha lo nan um ahcun vai rawk ko seh thong va tla te seh na ti he ai khat. Na sik na hro lengmang mi zong khi keng ah va lut te seh ti he ai tluk. Cucaah na chimmi vialte thlaici na vorh a si. Ca thiam rih lo zongah ee nute ka dawt pate ka dawt thla kan in campiak la le mu cathiam cam na si te la mu ti ding si cu. Nang cu Pathian fa na si le mu mi he ai si ai vua ding na si la lo kha. Khati tete ṭhit hruai zia thiam i Pathian lei kap i kalpi ding hmurka lei le dang tam tuk kan neih mi hi a hman kan tlolh tawn. Cu pa nih cun kan ngaithiam u phuak hlah u Bible kan cawnter la le tanghra awn bak hin ti le Bangalore bak ah tanghra awn a kaiter tak cu semester khat December thla tiang tangka tun piak a hotel bak ah chiah lan tlun tak a huam lo tuk. Cu Setama pa Bible kaiter cu maw nungak a nei le darling ka pa nih ka huam na lo Bible a ka cawnter ka hong tlung lai i kan i ṭhi um la an hna tlak lo le zam in kan zam te la a ti le a darling kha Pathian dawtnak in mi piangthar te rak si. Cu tikah zei holh lem lo te khan a ra i a va tlung a va don. E kha na cakuat te ka hmuh le kai lawm. Na nawl ka ngaih na nawl ngaih kai zuam ko la. Na nawl ngaih kai zuam lai. Cu hlan ah na nawl na ngai ve ta lai. Zeidah na nawl ngaih ding cu? Hi Christmas le kum thar karah camping an tuah le thlarau lei crusade camping ah kan kai ta lai ee. Ka huam lo ah a ti zong ah si lo ngai ta ve ko. A dih bakin duh le kan zam la duh le zeiti paoh na duh ning ka um ve la cu. Huam na lo te cun kai ter le aw. Pathian bia can chimh hna le ni thumnak hrawng ah khin a hawi le zu tama phe taman piangthar thluahmah lawmhnak in an khat an mitthli he an i chiah cang. Pianthar a duh tuk ve a nungak tu hmanh kha thla ka campiak khi pianthar ka duh tuk ve ti le a darling tu hna nih thla hna va campiak le a dongh lai an tlun lai te ah piangthar put ve ko. Thiang Thlarau nih a van zaangfah i zeitluk misual zong sual hmet sual ngan Pathian nih a zoh lo hi hi Pathian khamnak thawngṭha amen a ti a cohlangmi vialte zungzal nunnak Pathian fa sinak Bawipa in an pek hna timi a van pemh phut ve lai lawm tuk le khati khan khem in an tlung. Donghnak ah nungak kha nungak nih hal cang cu kha ka nawl na ngai le kai lawm tuk. Kan i um la maw kan zaam la maw na duhmi paoh chim kan tuahpi ve cang la. Ee kan i um ahcun pawcawmnak kan nei la lo cu teh kan i um rih la lo. Siah zeithil na tuah la? Bible siang ka va kai ṭhan lai ee. Cucu zei hi kai huam lo i nupi fir a ti mi thinlung lungpi kha Pathian bia zarh khat a va ngeihmi thlaici in a khuai le khi Bible kai duhnak thinlung in khi degree ṭha ṭha le cawnpiaktu ṭha ai cang. Bawipa min thang ṭha ko seh. Cu tluk a ṭhawngmi cu kan thei lo le a hman awk kan thei lo le Satan an hman sual la ti peng le sik le hro tu a ṭhawng tuk ah kan ruah cu a der tuk hi cu. Satan hriamnam cu a der tuk. Pathian hriamnam ngaihthiamnak, hmurka thlum, awdawh, hladawh, thluachuah pek. Chungkhar te khup, bilte thla cam zeitluk in dah duh a nun. Kha vialte kha pei chungkhar ah rian nan neih cio cu. Atu ah kum 15 cung simi kha cu tuan deuh i thlaici ṭha Pathian bia nan vorh set lo ahcun tu hrawng ahcun si nan buai ngai cang la. Hi kakip hmunkip ah kan ton ko cang maw? Caan caan ahcun nu le pa sin um huam huaha lo zong an um khawh a si. Kha vialte zong kha nu le pa sin um huam lomi fanu fapa hna nan um ahcun Pathian min in kan cah hna. Satan duhnak ah nan kal a si i hmailei nan ton dingmi ṭihnung tuk lai kha. Hi a kan zohtu ka bia ngaitu vialte, ka fale vialte kan dawt tuk hna. Nan nu le nan pa sinah kir u law nawl ngai te khan va um hna u. Pathian thluachuah tampi Bawipa nih pek ding an neih ko hna hi ti zong ka van in cah duh rih hna. Nu le fa sik kong ah khin te Bohdah pa chimmi si ko rua dah ka ti chimtu ka palh sual lai caah. Cu nih cun aw a nu nih a fapa kha chimh ngai lo. Nangmah fa ṭhalo fa sual chimh ngai lo hi caw sukhrangmi hmai ah va kal law caw nih thi lakin in su seh va thi a ti cu. A thinhan tuk a nawl ngaih lo lio ah khan aw thlarau lei fimnak a nei ve lomi nih a sik le hro le sual cin a hrawhmi hmurka ṭhalo a chimh. E ne tiah caw sukhrang hmai ah a va kal a ti. A taktak cu va si lo men la mu tahchunhnak bia ṭha ngai si. Caw sukhrang pi hmai ah kha hong ka su ko ne tiah a vai in ti si cu. Caw sukhrang nih khan a van chawnh le ka fapa na nu nih caw nih in su seh va thi seh an timi hi thi an duh bia si lo. Ka nawl ngai seh ti an duh tuk ruang i a chim sualmi dawh si kha. Kan su la lo, kan that la lo, va kir law na nu nawl ngai tein va nung ti a fial ti si cu. Cucaah fale vialte zong te nu le pa nih an van in hro sualmi hna zong khi cuti lei cun hi ah an bia le an aw ning khin la loin a sullam khin rak thleng hmanh u. Ai ka nu na ka dawt tuk caah dawh ka sik hi. Ai ka pa na ka dawt tuk caah pei si ko hi. Ti lei ka pi nangmah lei ka rak thlen khawh kha biapi tuk. Cu thlen khawh cu zei ruahpiak thiam a leng chuah nun hi si cang. A leng na chuah lo paoh ahcun a chungah hin cun nangmah kei ṭhuat thluahmah si ko. Ṭih a nung tuk. Thlarau lei ah hin kan kut kan caan samh deuh ko si law tiah ka van chim duh rih. Hika thlaici phun le tlaknak hi ka chim manh tuk la lo. Lamhril tlami thlaici cu bia kha ngaih sawh ngaih i hi sailo pa te hna bia cu ka ngai huam lo ti i ṭhut sawhsawh ve phone hna zoh ngut hna ngut salam khi a thlaici thinlung vale a tla lomi an si i a keu ding um lo hel tla ding an si ti lungtamnak lungtam hi kan rak si viar ko kan rak ruah ciami kha lungpi si cu. Baptist kan si le kut bengh theng hau lo cu a kha zong kha lung dawh si a kut thlir theng cu ningzak in a hau lo cu a i Bible nih le Salm chungah kut thlir bu in khup bil bu in nan aw dihlak in khuang he lam he Bawipa thangṭhat u ti le Bible fialmi tu nunpi kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Nawlngeih nun ah kar hlang ko sih. Baptist nih kutbengh kutbeng hlah un ti zongah ai kei cu Jesuh bia tu kutbengh tu hi ka ngai deuh ko la ti u selaw ṭha deuh hnga. Nain an thinhang tiang khan cun hohmanh vai ti hram hlah u. Thinhan le sual i luh hi Bawipa nih duh lo. Ka van chim la. Ngunkhuai khawltu biakinn ngunkhuai khawltu upa pawl an ra le Peter kha Peter na siapa Jesuh nih hin biakinn ngunkhuai pe maw an ti le Peter nih pe ko tiah lih a chim. Peter kha a kawh le rak lut ta hi Jesuh nih kha Peter ngunkhuai hi ramleng i thil a van luhpi mi nih maw an pek awk a si ramchung mi nih dah kan pek ding a si hnga ti le Peter nih ramleng i thil a van luhpi tu in an pek awk a si a ti. Jesuh nih na bia hmaan kei cu ramchung mi a neitu ka si pek ka hau lo asinain upa pawl thinhanter ka duh lo i Tiva va kal law sio va thla long na tlaihmi nga a ka tangka pahnih um lai. Pakhat kha nangmah ca va pe keimah ca pakhat va pe. Thinhan le nu va ṭhen tiang a dongmi ṭha khi a ṭha mi si bal lo. Ai rem kho peng ko. Khrihfabu zongah meeting ah el sual caan um ve ko. Lungfah caan um ko. Nain i ṭhen tiangtiang kha sual a si cang hoi ai. Cucaah cun kha vialte zong kha ruahpiak thiam nun Thiang Thlarau in nangmah khan thlacam ṭhan law thinhan na neih ahcun thinhan fihnung rimchia a neimi na si le khakha nangmah nih na doh ta i tei nun tiang kha neih ta hau lengmang. Cucaah a lenglei ah vei tampi chuah i rawl ulhnak in siseh, Baibal relnak in siseh, Pathian biatak ngaih lengmangnak in siseh law, mi huatmi kan neih te hna i kanmah thluachuah a hei pih khawh ning hna zong khi kan van hngalh fian tikah cun kanmah le kanmah tu kha kan i cawnpiak ṭhan lengmang tawn. Hling lakah a tlami thlaici a ti hoi le thlaici a keu ko nain hling nih a ngerh a ngerh caah kha ngerh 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 cu zei hi tangka duh tuknak te hna cun khuasak tin tuknak i lungretheih i chungkhar thlacam pumh tu a huam lo te hna tu lio vulei lei fimthiamnak hi pleasure ti le phone lawng te um peng te hna le movie lawng te zoh peng te hna hling a si i thlarau thei tlai ding nan tlolh le kha vialte na phone le na movie kha chia ta law nu le va hna kha hmun khat te va ṭhu ta rih u law he hoi coffee kan ding ṭi la maw khoi bia van i ruah ta u si ah kha bantuk i caan van sersiam thiam kha a herh tuk mi si. Kan fale cung zongah biadawh hladawh zeitin thla ka chim la le thluachuah ka pek hna la kha tete kha hling an rak si e tiah a ti i lei ṭha tlami thlaici cu let 30 let 60 le 100 in thei an tlai. A ci te khin an hmu mak hi pakhat te si ko khi. Phundang ka chim la, a ci te khi Jesuh thisen hei ti u sila thisen a tuah khawhmi kan van chim le aw cum a si. Ka zumh le Pathian fa ka si ve cang ai. Pathian fa na van si bak ah a nawl ngaihnak nun ah na lut, nuva nan van i daw, na hmurka vialte chiami vialte kha hmang ti loin biathlum biadawh na van hman. Cu tikah nan innchungkhar ah theitlai lang thluahmah le na pawngah na cite bantuk na alnak kha midang nih an van teh le na nun a thaw tuk le na pawngte an ngam cang. Cite alnak a ziam timi zong khi zei piangtharmi vialte cite al a neimi kan si. Nan cite kan phulh i a alai tawkmi khi ti hna tam tuk na toih hi sa hna tam tuk ma zei dang dah alu na van cawh tam tuk ahcun a al a ziam. A lenglei thil an cawh tuk ah khin na thlarau alnak a ziam. Cucaah hi e na lung van fim zau i ka thlarau alnak a ziamtertu si van za ta rih seh law khoi ka chungkhar lei ah khin van kal ta rih ning, mission rian ṭuan ta ning, hi message kua ta hna ning law ka fale vialte, ka nu le vialte Mother Day ah ka nu hi khoi a lunglawmhnak zeital ka tuah khawhmi um hnga maw ti bantuk i van kir ṭhan lengmang i chungkhar nuam an ser i rian ṭhan ṭuan i nungak tlangval an si a thiang ṭhitumnak in chungkhar an ser kho i officer lian pipi an si i sifak santlai lo pe chantu tiangin an i cang ee. Khika theitlai le zakhat a timi khi thlarau theitlai hi cu pakua lawng a um. Khika khi cu na nunnak i ei awk a tlakmi tampi na kan pek dingmi tu kha an si ti kha ka van chim duh rih. Hi subject hi sau pah le no kha phi kan van fun pah chuah ta mah lai maw. Hi vei ah holh kong hi research an tuahmi te um le cucu internet ka hmuhmi te phung chung ka van in cawnpiak hna la. Atu tiang cu kan holhmi vialte hi thlaici kan vorhmi dawkaw si cu kan ti. Holh lawng si lo, na ngeihmi zong thlaici na vorh le na ngeihmi paoh kha nai cawn te la. Na zohmi vialte zong na mit nih hmuhmi na thinlung ah thlaici na rawn. Cucaah tu ah fanu fapa pa si ko i na ton ai tonmi zong kan Laifa zong an um ko la. Nan sual le nan palh le ka ti lo. A zoh lengmang mi pa kha a uar tuk mi pa bawlung chuih thiam maw minthang pa nih khan hna ai tonh caah khan a zoh a hmuh tikah a thinlung ah thlaici a rawn a rawn le a taksa a keu. Ṭetṭuai suaimi minthang tampi mirum tampi an um. An zoh lengmang hna lan uar an uar lan thinlung ai tuh ai tuh le an i suai ve ko. Khi ti khin a kal. Cucaah na pawng in na model nai zohchunhmi te ning khan na ṭhan ve lengmang lai caah nangmah nak niam le nangmah nak sual pawl kha maw va zoh lengmang lai ci. Thlarau mi bia ngai lengmang u. Hi vei ah thlarau le biatak in chungkhar ah khan khupbil lengmang ko u ti ka van chim duh. Caceu nu bia ka hal la maw? Ni hi online ka na chim zong ka ngai bal lo ka ti cu hi. Ha ṭha tuk na ngaih bal lo cah kai lawm. Nu hi ziah hmurhmul nan neih lo, pa lawng kan nei. Na ruahnak van chim ko. Thei bak lo he. Ha, fanu nang te. Nu le pa kan i dannak si te. Bible ah an hmu ma? Hmu lo. Ha, fanu ka van hal la donghnak. Ziah hmurhmul nan neih lo, pa lawng kan nei. Thei bak lo te. Kan chim hna la mu. Holh kong hi research an tuah i cu an tuahmi ahcun khikhi Mirang an ṭialmi te maw pa hi thong hra ni khat ah an holh nu khi thong 20 an holh a ti le hi a tang deuh tu hin ka van kal lai ka te khin zoh kha nu hi ni khat ah thong 20 a tlangpi nan holh a ti kha holh cu zei thlaici vorh tiah kan ti cuahmah cang. Tahchunhnak te ka van chim la mun hi nan nih kong sila a zai mi nu kong ka van chim ta lam a nawl ka chawng la a vapa chung a beidonghnak a zai nangmah bantuk pasal santlai lo hawipa zong tluk lo mi kan vat hi kai chir tuk kan duh nal lo in ka chungle nih an ka hnek caah kan vat sualmi na si na pawng um zong a har tuk na mui hmuh zong a ka neng tuk cang i ṭhen hmanh ka ngamh Vat 50 hrawng chim ai. Phone nam an chawn le vat zaza. Hmun na phiah pa na van zai le na fale san thlaih lonak kong na hro pah hna le tam tuk na chim. Nikhat ah vat thong 20 nu an holh a ti. Cucu a kum ah ka van canter le tinchian te ni 300 le ni 60 le ni nga in ka van karh i kum khat ah million 7 nan holh cang. Kha caceu nu kum zat thlan a si na holh zat kan tuak la. Kum 50 le kum hnih cu million 300 le zali kar bak si i million 350 na holh cang ee. Kha nu cu um sawh kho le nan holh peng le nan holh lo zongah khaimi nan nei peng le nan ka cawl peng le nan hmur a cawl peng cah khan hmur hmul a keu manh lo. Pa tu hi cu kan thinhan zong le holh lo pin kan um kan i lawmh zong le kan thinlung ah kan i lawm le kan hmur sel he ai din cawl lo te ai dinh lio ah khan hmul an rak keu ti si cu. Cu ca hmurhmul nan neih lo zong in i uang tuk hlah u. Na holh tam tuk tinak si kha. Na na ṭhatnak um ve na holh mi tu kha thleng cang. Pathian bia thleng tehte khang lengmang. Dawtnak bia tampi chim. Hmurhmul neih lo zongah hmurhmul neih lo ṭha si cu kha. A zai lei beidongh lei mi kong ceih lei lengmang ruang i kha bantuk tu kha ṭha lomi si. Kan nih kum 60 cung hna cu million 405 kan holh cang ee. Ngaihchia tuk simi te ka chim la. Million 200 300 400 nan holh kan holh cang nain Jesuh min a bau tuk ee. Pathian min a bau ee. Thiang Thlarau min a bau ee. Zai bia, thinhan bia, hi lungnomh lo bia lawngte kan chim i a hei pam ning, a hei pam ning he. A chimtu kan nun zong a hrawh. A theitu vialte thinlung ah thlaici va tla ve ciammam le an bei dong ve le kan fanu kan fapa tete zong hu muak tuah zong an huam ve ti lo. Zan ih zong an hngilh kho lo tiangin an kan zoh tikah ai kan nu a ngaihchia tuk le an kan tuarpi ai ka pa he si le an kan ti le an rak tem tuar tuk a theimi vialte sinah thlaici kha tlami si. Hlaphuahtu 416 hlaphuahtu khi ka uar ngai cu. Khua dei dengmang cang Pathian thlaici vorh ah tho u. Belhci si loin buhci Pathian bia thlaici ṭha tu kha vorh u law khuadei hlan in dawh vorh thok ti khi khi aw. Chungkhat ha hmanh an thawh hlan ah dawh khup i bil cang i Bawipa tuzing ni ceu dawh na ka hmuhter cah kai lawm. Hi Bawipa kan Pathian ka dawtmi Sailo nu zong Hi tukhal bantukin na ven peng caah kai lawm i ka fapa ka fanu zong Bawipa nangmah na dawt hna caah kai lawm tuk. Nangmah nih lamhruai ko rih hna, Thiang Thlarau in cawnpiak cuahmah ko rih hna. Thluachuahnak pe khi kan fale an thawh hlan an innka zong va muai i hi ka fanu ihnak a si Bawipa nangmah nih hi ihpi ko thlim ko fimnak pe ko thlarau in thuam ko. Cu vialte vorh ding cu khuadei hlan in thawk u ti i zeitiang nitlak tiang in vorh lengmang ko u. Ci ṭhalo vorh a kan fial lo. Thlaici ṭha vorh lengmang ko, vorh lengmang ko ti. Aw, kan theihmi kan relmi nih kan thinlung a nuamhter, a rawhter, bei a donghter, kha vialte kha miakpi a ṭombomnak i ṭihnung deuhmi a rak si cu. Thlarau lei hi a hliam tuk. Kha ka Bible ṭialmi cu tangah a pil cang rua khi lang ti lo khi te khi. Korin kuat hnih te a ngan pakua a hme paruk. Hihi philh hlah u. Thlaici tampi a vorhmi nih theitlai tampi an zun tawn. Thlaici tlawmte a vorhmi nih theitlai tlawmte an zun tawn. Ka chap la, thlaici a vorh huam lomi nih theitlai zun ding an ngei lo. America ram i khua pakhat i ka kalnak ah khua min le vei kan chim la lo maw? Thlacam an ka sawm i a nu le a fanu ten rak um. A pa kha rian ṭuan. A nu bak nih hi sayapa thlacam kan sawmmi cu ka chim la. Hi ka fanu hi a sual tuk chimh ngai lo, ca zong thiam lo, nu le pa rian zong kan rawl chumh zong thiam lo. Zeihmanh si nu le pa hna hi bia kan el le tin a kan tuah tawn le hi caan thlacam kan fial e. Cu lawng a si lo, a pawchung ah naute um hoi, naute um hoi. A bia fak bak. Kha nute nangte thlacam ding zeithil na duh van chim ve ka ti le cu nute nih timi cu keimah hmanh a ka zoh lo. Tang a ṭhutnak in a nu kha sawh le ka nu ka chuah kaan nih hin kum 18 kum 19 ka si tiangah lakfa pawi cu ṭha lo nupa sualnak tuah cu ṭha lo tiah kaa khat hmanh na ka chim bal lo. Ka hmaika na thlacam zong kan hmu bal ve hoi lo. Bible na rel bal lo. Ka pa he nan i si zungzal ve ko cu teh. Nangmah nih tikhan tinak nawl na nei lo. Keimah pum keimah nawl. My body my choice ti America an hmanmi mu. An nu fai si ding an si cang le ka dir hnawh hna le kha simandai nih keimah ka chim cang la ka ti le si tlang ka van tlak mi hna cu hi ka fanu te Pathian hiti a ṭhan sualmi hi hi a nu nangmah ruangah a si. Hmiat lio a sik lawng tein thlaici ṭhalo na rak tuh. A bei a dong in um a huam lo. Leng chuah a duh, vah a duh, freedom a kawl. Pasal zong ṭhalo, ṭhan lo zong nei cang ko ning ti a neihtertu lungput hi a nu nangmah na si ee. Ka hmai ka hrim i a konglam na van chim ning i nang na palhnak nai hmuh bak lo mi ah khan ka tlaih khawh ko. Cucaah nan thinhang veve hlah u. Ka fanu nang zong an hringtu na nu si la mu. Thlakuan pawi i na chuahka te khan na nu ha ṭap cu te ai lawm tuk le ai fanu duh ai dawh tuk mi te ka nei ti le na nu he na pa he lawmhnak nan khat le ka fanu te cut zat tikah zeitluk in thla hi kan i bochan la an in ti mi na si kha. Cucaah ngaihthiam i hal u. Pathian duhmi thlaici vorh cang u kha. Satan caan ṭha pe ti hlah u. Le crusade kan tuah nak ah bian hong ngai donghnak ah ngaihthiam halnak in a nu lila nih ka fa keimah ruangah na sining vialte si ko ee ka ngaithiam ti le a fanu lakfa pawi ve nih ka nu nangmah ruangah si lo keimah hi chimh ka ngai lo tuk le na lung kan fahter le hi na thin kan han tem vialte ka ngaithiam ve. An ṭap le nu fate hin Kha a si cangmi kong kha ruat lengmang ti loin a tang rihmi thluachuah lam tam tuk a tangmi hi zawh ve cang u law chungkhar nuam bikmi chungkhar vanram ser kho pei nan si kha tiah kan i cah ve le cuti te cun si an nun ai thleng kho. Tu tiang nan sining ahohmanh nan beidong rih hlah u. Beidong hi Pathian nih a duh lo. Kan ṭha kho rih ko. Chungkhar vanram ah kan lut kho rih ko. Ti kha thei law a lu a thokpitu ding kha nan pa rinh hlah, nan nu rinh hlah, nangmah bak nih na thok hau. Na thok bak lai, Bawipa i phuang thluahmah la. A nawl na ngai lai, Bawipa i lawm lai. Ka zul u, Bawipa nawl kan ngaih ahcun Bawipa aa lawm i Bawipa aa lawmh ahcun kan herhmi thluachuahnak a kan pek. Bawipa nawl kan ngaih lo ahcun Bawipa aa lawm lo. Bawipa aa lawmh lo ahcun thluachuahnak kan hmu kho lo. Bawipa i thlaw kan chuah lo ti cun hme nun hmanh kan nun khawh la. Hi ṭih a nung tukmi si ai. Kha buh civorh le beh civorh ah kan van kal la mu. Nu le va an i si. An i si le nangmah pa hi kan vat sual, nangmah nu kan ṭhi sual, na aw hrang tuk, na vei tuk an i ti le a lung a fim pah mi an fanu te depression an neihter. Hnuk ding lio fapa te zong a ṭap le ai simi nu le pa hmuh cu a ṭih tuk ve le no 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 si hlah ti ve hna le mu holh a thiam lo bu te kha cu ca tu kan chim duhmi hi a nu le pa hrimhrim ka thlarau lei ah overtime ah na va luh i nun lungput rum na neih ta lo paoh ahcun na hmuh ning paoh khan na ti ko la. Na thinhan le na aw hrang colh la. Mi nun le thleng hlei ṭung lo. A nun a rummi hna chungkhar cu khi zei thlan tuah ka dawt nute pate nan i manh cang ma thla kan cam cang hna lan ti le kut sih bu tein thlan cam le a dih tikah an i kup hna le an i hak hna le kan dawt tuk Bawipa nih thluachuah in pe ko seh an i ti thluahmah hna le zeitluk in dah duh an nun. Beh civorh le buh civorh ai lo ti lo khi mu. Hringtu nu le pa cu hlan vialte na tuahsermi na chimmi vialte hi zei thlaici dah na rak vorh ve ti kha khika tuanbia nih khin van in hmuhter hna seh ti kha ka van chim duh. Fanu cawnpiak ning kong zongah thlarau le pemh lo tukmi nih cun sik lawngte, zai lawngte, hro lawngte, vuak lawngte, a fanu te beidong le zeitin thla ka luat khawh la hi luatnak le hmuh ṭung lo a nungak deuh rih lo kum 18 tling fawn lo a donghnak ah zeidah tuah lai khi ti sik lengmang zai hnawh lengmang si ahcun a tuah dingmi luatnak cu lam khat a um. Mah le mah suicide tuah si. A ihnak khaan ah i awk i nun i thah hi karak chungah hi vai thah kha kha si. An palh ai khah ko bu a nu khi nun rum a nei le e nute ka dawt nang cu Pathian fanu pei na si cu sualnak ah khati khan ai tel ding na si la lo mu hi hnu cu i tel ti hlah kha kan dawt tuk Bawipa nih an dawt tuk ve Bawipa duh ning tein a nawl ngai tein na nung la le pei thluachuah na co chin lengmang lai cu an tit hramtu zong khi ngaithiam ko hna Bawipa thluachuah hi i ham deuh ko a ti le an i kup le a fanu te zong a thinlung a dam i nun remh duhnak a nei. Kanmah chungkhar zong lucung kutchuan khup bil in sai lo Bible kai la ti te khin thla kan cam piak le te thluachuah kan i pe hna le hi nungak tlangval pian si bu khin amen kan van tin ka ka rak zoh ziar le a mitthli hna to ai hnawh len ve cu zei mitthli thluachuah chung a chuakmi lunglawmhnak mitthli sik mitthli si lo hrau mitthli si lo dawtnak mitthli a luang. Ka fanu Rosie zong khi Liberty University kal lai ah tete khin thla kan campiak le fanu hniang cross par zong thla kan campiak le kan inn panu mirang kah pia nu te zong kan inn ah rak in leng ta hna seh a nu le pan lawi manh lo nazi pakhat chung a ti le kha nu te thla kan cam la hong tel ve cam cuahmah ve ko te khi. Cucaah nu le pa nih nan cawnpiak ning te hin thil a kal peng ko. Kanmah nupa zong i dawt ah kan ning a zak lo. Hi i hak zong ah kan ning a zak lo. Thluachuah kan i pe peng ko. Ka khin kan fate ka tu ka tupa te si le hi thla ka campi lengmang khi pa te kong ka van chim ta hna la. Tehte khaan ah khan ka dawt nih chim cang ko rua. Kan inn kha man a ṭum tuk i kan ap lio ah khan ka tu le inn ah kan i fonh chung ta. Zan chiar thla ka campi hna le nazi hi pariat in pakokar pok hi ka tuahpi hna. Veikhat kha pariat tlin ah khan si ka chuak ti lo ka room ah khan Bible ka rel le si chuah ka tlolh. Ka tupa te khi kum hnih le cheu a hong le aw innka van kingh le ka van on cu ka hmuh ko. Pu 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 a ka ti le hawi zeidah pate ka van ti le vampang in nazi tarmi kha sawh. Khi nazi holh cu thiam lo le maw pariat a luan deuh cang cu. Khi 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 bawipa bawipa thla na kan campi tawnmi kha a luan cang ee. Zei ruangah thlathiam a pi le pu a nu le pa nih kan cawnpiak le a thiam ve le a lem ve cang ee. Cawnpiak lo in hau hme ṭha seh nan ti. Buhci ṭha vorh lo bu cun ka fa ṭha seh ti kha bawh hlah u. America ram ṭhatnak ram a si lo. Freedom duh paoh nunnak ram a si. Ṭih a nung tuk, ṭih a nung tuk. Kha. Hmur le ka kong ah khi cu nan pastor na chim cang la dah ti kan van lanhtak hna la. Hmurka kong a si khi zong khi ka lanhtak rih la. Kha. E ka te tu khin seh ka van in luhpi ta hna. Kha. Kawl Bible le Lai Bible a ṭial ding te ai lo tawn lo le Kawl Bible ka van duh deuh nak paoh ka van hman tawn mi si maw. Salm 139 hme 17 Kawl holh khin van rel hne kaw. Lai holh zong khi van rel chih u. A chim duhmi cu Bawipa Pathian nih hin a nawl a ngaimi a duh ning te a nung cuahmah mi a duh ning te hmur le ka zong a hmang i si nun thiannak i kar hlangmi ca a biakam a si. A chim duhmi cu Lai holh in ka leh la le van ka zul hne ko. Bawipa Pathian ti aw keimah caah thluachuah pek na ka timhmi hi a tam tuk hringhran i khuaruahhar an si. A tam cu na ka pek dingmi thluachuahnak cu rel tim hnik ning law thetse nakin a tam deuh. A zapi rel dih ding ahcun Bawipa nangmah tlukin nun sau a hau hnga. Bawipa pek dingmi thluachuah hei tam ning he aw thetse nak tang nangmah pumpak le nan chungkhar ca chiah ziah nan sin phak khawh lo. Na hmurka ruang hna pei phak khawh lo cu. Nu le va nan i ti hram ruangah cun thluachuah nan sin phan kho lo te. Na zai lengmang mi nih thluachuah tam tuk a kirter cu. Pathian nawl ngaimi sin lawng ah pei khi cu a luan khawh cu ti kha ka van chim duh ko rih i hi hi bantuk hi thluachuah kan ti tikah tangka le rumnak rumro khin tuak hlah u mu. Nun rum khi kei ka duh deuh. Hnangam nun, daihnak nun, nuva dawt nun, fanu fapa he thlarau le biatak i ṭhanṭi nun, Khrihfabu khoika kan umnak paoh ah a hnahnok lei si loin a sersiamtu le a ṭhahnem lei beng si ding nun hi ngandamnak te hna tiang Bawipa pekmi lawngte kan nih hi innchungkhar hi COVID lio ah khan Kan naupa kan naupa le nupi nan kan kawh le sailo nan kawh le nan nih chung hi thawngṭha chim i khual nan tlawnnak hi laksawng he nungmi nan si le Covid ah le nan tlawng kho lo zei rawl hme nan ei ti an kan ti le ka dawt nih chuak tuk le e rawl thaw thaw hme te kan ei ko ti le maw hi kan nih chungkhar hi rian ngaingai company ṭuan zong um lem lo te hin pawl bantukin neihmi zeihmanh kan nei lo neih lomi zong zeihmanh kan nei fawn lo kan herh ning hin Bawipa na kan piak peng ko timi te ka van chim duh i ha pakhat si kan nupa kong tehte khan ta la le cu hnu ah cun hlasaknak le veinak in caan kan van hmang lai i chun hnu herh ning kan peh te la mu. Hi Valentine Day lio ah zei kum si kai cinken ti lo. State dang ah keimah lawng crusade ah khual ka tlawng. Si ka dawt kha Indiana a tang. I Valentine Day si le Facebook ka van zoh ah khin nuva pawl vei pawl laksawng le hat an i pekmi ka hmuh tung le cu bak ah cun si khoi message kua ve ning law ka ti i ka phone i Viber bakin ka dawt ka van ti. Nangmah bantuk nupi ṭha a ka theithiammi a ka dawtu ka herhnak paoh ah a ka tuahpiaktu nupi ṭha tukmi Bawipa nih a ka pek caah na cungah kai lawm tuk i petu Bawipa min zong ka thangṭhat ee. He hi kan dawt tukmi na si. Ka nu bantukin rian kan fial ngam, ka farnu bantukin herhmi paoh ah na ka tuahpiak. Ka nupi bantuk zong in ka herhnak paoh ah ka hngalhpiaktu na si le tiah bia ṭha ṭha ka van ṭial le cu ahcun si kan dawt tuk Bawipa nih thluachuan pe ko seh ka ti sen ka van hmeh cu a van ka leh ve te la le bia dawh dawh bia ṭha ṭha ra la ti khan ka bawh le te mi nih si a tuah bantukin a kir ṭhan la timi kha si lengmang cu maw anih kha busy tuk hoi le sila ka ti la ka let hoi lo le a ka leh lo tikah khan ka thin hang lo ngaihthiam nun kha ka nei cia cang cu nun rum ka nei cang e meeting hna tuah le si hoi ko la he ka ka me se man a zoh theng lo hoi ko la he te ka hei ti le theihthiamnak khi ka nei cia cang chun tiang a ka let lo zan lei zanriah ka ei lai hrawng ah cu tiang zong sa ka let ti lo le khi state dang i Atlanta lei masi kha cu pa lei nih cun nungak note pakhat nih e ka pa Sailo pa chawnh ta awk na ṭha maw tiah message ka kuat i a herhmi um sual lah tiah van ka chawn ko kai manh lio te si phone bakin hello ka van tlaih le hello kha ka fa zeidah herhmi um ka van ti le aw a chimmi cu tunai ah ka dawt kan dawt tuk timi cakuat na ṭialmi keimah sinah a lut i kum kum 19 nungak ai dawh takmi si cu keimah sinah a lut i e ka pa nih hin ka nu sin a kuatmi hei ai palh sual le keimah sin a luh ko hi timi ka van in chim ta e ti le cu bakah o ka fa na van ka chimh le kai lawm minung hi palh kho kan si ka palhmi cung le vei ah rak ka ngaithiam mu ka van ti amah zong nih o ka pasai lo pa nih cun kei ca ka sah bal la lo ti kan theih piak ko le ka nu sin cakuat si ti ka theih ko ka van in chimh mi si cu ti ngaihthiam ka hal ahcun kha keimah le kan ning a zak maw zak hlah Dawtnak bia kan nuva dawtnak kong midang an theihmi kong ah kan ning a zak lo. Dawt lo cakuat bel si sual selaw ama na vai duh e vei e zu man a din a ti bantuk pawl kan i ṭhen la ti hna ṭial sual nang la kan ningzah ka celh hnga lo. Mi theih ding ah ka duh lo. Um zong um bal lo mi kan ning a zak lo ngaihthiam ṭha tein ka hal. Cu baka fanu te zong cu phone chung tein a ṭap cu e a aw te chuak kho lo te khin ai sim thazaang van la le a van ka chimh mi cu ka pa Sailo pa nan chungkhar nun hi kan hngar tuk hna le kei ka nu le ka pa can i daw lo ee. Sik zungzal, sik zungzal si le vei thum tiang mah le mah thah kai tim cang cu ti le ṭap. Aw, ka fa ti khan si dah lo cu. Na nu le na pa na sik lengmang ahcun na nu le na pa caah nang piangtharmi na si kha. Thla na campiak hna maw, rawl na ulhpiak bal hna maw? Ulhpiak hlah, thla zong ka cam kho lo. Keimah hmanh cu pei thah kai timh leh cu. Ee, ti khan si la lo kha. Satan i hlenter hlah. Na nu na pa ca thlacamtu ding, rawl ultu dingah pei Bawipa nih a dawtnak an hngalhtermi na si cu tiah thazaang ka van pek le aw si maw thla ka campiak ve hna lai ee. Buhci ṭha phone chung zong khin vorh u law buhci cu a va keu lengmang dah aw. A ṭhawng tuk. A vorhtu kan ṭhawng lo, a bia ṭhawng cia. A bia neitu Thiang Thlarau nih thluachuah pek a duh tuk ti khan. Cuticun si mi nunnak tiang a thleng khotu thluachuah rel cawk lo nangmah le keimah caah chiah ziah kan sin phak hnga lo. A nawl a ngaimi sin lawng a phan khomi si. Tahchunhnak ah hi Bawipa kan cung ai lawmh ahcun Kanaan ram ah kan luhpi lai i timi Bible number 48 zong ah khin ral ngan pipi khi ṭih hna hlah kan rawl ah Bawipa nih a ser la tiah hi Joshua nih a chim. Ral nganpi kan rawl ser timi cu tahchunhnak ka chim hmanh la maw? Hi caceu pa le keimah hi kan unau ka van tahchunh la. Caceu pa nih tahchunhnak ah hei ka thangchiat sehlaw sailo pa te hna Bible zong cawng lem lo mi kei cu sawm ka duh lo ti bantukin khua dangdang zong sawm hlah nih cu vei ti bantukin hei ka ti sual sehlaw kai theih hnga. Kai theih tikah aw ka naupa caceu pan cu ti cun a ka ti ka ti tikah keimah huatu le rem lotu kha ral bantuk ah a cang. Cu tikah zei Bawipa ka naupa caceu pa nih tihin a ka ti timi ka theih le zeitin dah ka tuah la tiah Bawipa hal hmasa ding. Ngaithiam law thluachuah hei pe law thla tu campiak ca. Bawipa Jesuh kei zong ka hmai an ka bengh, cil an ka chak, fung an ka tuk ah ka khat hmanh ka holh ṭung lo. Kha kha leh hau lo te. Na thluachuah nganpi ca dingah pei kha Bawipa nih a van hmanmi si leh kha. Ee, caceu pa kan ngaihthiam. Oh, hi bantukin mi thangchiatnak cu chim ti lo dingin le nan chungkhar nangmah nanmah thluachuah tampi ai ham kho ding si dingah Bawipa in zaangfah ko seh tiah thluachuah hal in ngaihthiamnak in thla ka campiak hnga. Cu tikah zei ka kut um cah ka kut in ka piah la maw thluachuah kan hal tikah Bawipa nih thluachuahnak a pek taktak. Kutdong pahra si caah a pahra ning in Bawipa nih van in thluachuahnak a van kan ṭhumh le panga kha keimah nih ka co. Panga kha ka pekmi sinah kal la. Kal caceu pa pawng a phak ah khin Thiang Thlarau cu fim tuk le a thinlung khi a hei hmuh dih. Mihuat a neih peng ahcun a sin ah a lut kho ve lo. A kir ṭha. A kir ahcun ho sinah thla va luh la? A petu double blessing hmuhnak a si. Thinhan ziam he crusade kan tuah bak i cu thil cu ka ton hoi ti hlah u. Na tonmi kha thluachuah let hnih hmuhnak dingah Bawipa nih an hunmi si la kha. Bawipa ṭha tuk, Bawipa ṭha tuk. Kha sine le si kan ṭhut zong a van sau ve i rawl ei kha zeitik thla si rih 12 le cheu ah te a si ahcun si hla hna kan sa lal hlasak pah khan zun chuak mi zun pah in si ka dawt nih khan caan tlawmpal van lak ve rih tuah lai maw? Kha khoi kan kut van beng ta ko sih kha kha chun hnu ah kan peh ṭhan te lai. Hla kan sak dingmi kha ka bawm law timi te kha a kal ma van ta hram ah van kir ter lengmang hmeh peng hau rua hmeh lengmang a tanglei kha hmeh sila Voikhat hmeh voikhat a kal rua dak dak dak. bawm law tu kha van cawnpi ko hna. Oh, okay, okay. Kha zun chuakmi kan i zun pah lai. Cu dih cun si hla kan sa hna lai maw? Nan ba pah rua. Nizan kan tuahmi te kha kan van tuah ta hna la maw? Kha lei khi van i her la. Kha van i massage cio u. Kha nuam ko lo ma. Khatlei khatlei si cang seh. Eh, ziah tu ding nei lo te. Oh, seh seh cun khoi kan kut kha tihin kan ti hna la mu tihin. Ha kut lo let hna usih fak pin hmailei ah. Cun cunglei ah ah ring ṭhup ṭhup ko hih kha sir lei ah a lai ah sir lei ah cun hitilei khi hoih hna usih kan kun tuah hna la kun ko cem kan i zuam hna lai. Ah. Zeitin dah na kun khawh lo maw? Kun ning man a chim. Ah. Fak pin din van tuah hna usih kha hau ar kho cem ai ye. An van tuah tawn hna la mu taksa soi zoi. Bawipa na fa hi mi chambau ka si. Thlarau ro na ka pekmi kan musician pawl an thiam tuk le live bakin kan van sa hna la mu. Cawn hmanh nan cawng ta lo nain a khi kha. Ai ai okay. Za ko la. Za poi la. Bawipa na fa ya za la. Za. Ka bawm law timi a chorus ah khan kan share ta la maw? Bawipa na fa hi mi chambau ka si. Thlarau ro na ka pekmi muinak vawlei ah ka ceuter kho lo. Cucaah mitthli he ka ṭap tawn ee. Ka bawm law ka kaltak hin hlah, ka sining hlun le ka tuanbia nih mi nun a phen tawn. Cucaah ka Bawipa na sunparnak ah langhter kho lo. Ka chim lo ding bia ka chim sual tawn i mi thinlung ka fahter ee. Ka ṭuan lo ding rian ka ṭuan ṭheo tawn i tlik zuamnak hmun ah ka sung tawn ee. Ka bawm law, ka bawm law, ka kaltak in hlah, ka sining hlum le ka tuanbia nih minun a phen tawn. Cucaah ka Bawipa na sunparnak ah langhter kho lo. Taksa ram thil le thlarau ram thil cu ka chungah ral an cang tawn. Cross thinak hriam ṭha man ka thiam tawn lo. Cucaah chunglei ral ka sung tawn ee. Chim lo ding bia ka chim sual tawn i mi thinlung ka fahter e. Ka ṭuan lo ding rian ka ṭuan ṭheo tawn i tlik zuamnak hmun ah ka sung tawn e. Ka bawm law ka kal tak hin ta ka sining hlun le ka tuanbia hi mi nun a phen tawn. Cuca ka Bawipa na sunparnak ah langhter kho lo. Taksa ram thil le thlarau ram thil cu ka chungah ral an cang tawn. Cross thinak hriam man ka thiam tawn lo. Cuca chunglei ral ka sung tawn e. Ka bawm law ka kal tak in la ka sining lung le ka tuanbia nih mi nun a phen tawn. Cuca ka Bawipa na sunparnak ah langhter kho lo. Bawipa na fa hi, Bawipa na fa hi ka thinlung dihlak, ka ruahnak ka cheh ti ma na tette si awk ka tlak hrim lo e. Na ram chiat chuahter tu ka si e. Ka bawm law ka kal tak in ra ka sining lun le ka tuanbia nih mi nun a phen tawn. Cuca ka Bawipa na sunparnak ah langhter kho lo. Ka bawm law, ka bawm law ka kal tak in hlah ka sining lun le ka tuanbia nih mi nun a phen tawn. Cuca ka Bawipa na sunparnak ah langhter kho lo. Amen. Kan dihlak ṭhu hna usih. Kan hla Thiang Thlarau nih thluachuahmi hla te si dik hi hi hla te hi kei ka duh ngaimi si. I hau po hi a palh lomi kan um lo, palh kho viar kan si. Sinain zumtu a chim bantuk khan hika nunram hika chung hrawng lawng kan i zilh zelh peng ahcun Bawipa thluachuahnak a rat khawh lai lo caah hika nawlngaihnak ram, ngaihthiam hal a herh ahcun ngaihthiam hal khawhnak ram, cun palh lo zongah ka palh ti khawhnak ram tiang khi hika lei tiang kan va chuah khawhmi ram nun kha Bawipa bochannak he cun mah hrimhrim nih khan kanmah pumpak hrimhrim nih khan kan i pek ve kar hei hlan deuh ding ngei thlir deuh a hau timi te kha fiang tein nan theih ciami te kha si ka van chim duh. Comfort zung i kan um chung paohpaoh pin comfort zung pin lei kan chuah lo paoh ahcun kan sining pi hin kan si peng ko la. Laimi zong hi hrawng hrang ah hin tam tuk kan i zel tikah khi pin lei chok khomi paoh hi Bawipa zumhnak lei zongah, zumtu nun zongah, Khrihfabu zongah, pumpak zong, chungkhar zongah. thluachuah a hmumi kha an si timi kha fiang tein kan hmuh khawh le vei ah phung Galatia ngan paruk a hme pasarih chung i tu speaker zong nih a chimmi ah khan thlaici tuhnak kha thlaici tuhnak kong kha mi nih a tuhmi cu a zun la ti kan tuhmi cu kan zun hrimhrim mi tu nai zong khan a van kan timi va cei ko va kan timi kha si kha mu le si atu na sining te ka sining hlan lio kum li lio na tuhmi ka tuhmi hlan lio kum 20 lio ka tuhmi na tuhmi khan hin ni ah kan zun ning te hi si caah hin a tlai rih lo. Hika hin mino lawng te nan tam, kanmah nak no lawng te nan si. Atu nan tuhmi hi hin hukum hra kum 20 ahcun zun cawk loin thlaici thei ṭha a chuak dingmi khi si caah hin sawsawh bakin ngai loin a taktak in nunpi khawh le tuh khawh khi zohkhenh khawh rak i zuam hrimhrim hna usih timi te kha nihin ni nizan in tuchun tiang kan cawnmi chingchiah awk tlak na life ah ka life ah hin zulh chim lengmang ngeih ṭung lo cu zeihmanh santlai lo cu malaka bak si le hei hika tiang hrawng hel kha si le khipin le nihin ni thawk hin chuak cang hna usih timi te kha a pakhatnak a forhfial thazaang pek ka van in duh hna. Keimah zong ka chungkhar kong an i zan tette tampi ka khan. Bawipa bia ka ngaih lo chung paoh, ka pasal bia ka ngaih lo chung paoh cu depression he hiti bak khan kan tla niam thluahmah ko. Inn le lo nei lo tiangin umnak nei lo tiang dawh kan um ve cu le kan tu le inn ah kan um. Kan um chung te ah Bawipa nih kan zaangfai aw hi tiang kan phakmi hi Pathian nih hei a ka tuk hi nu cem nih ka van i fian tikah cun thluachuahnak nih a kan zulh ṭhan. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tikhan Pathian rianṭuan ah kal cang ko seh ka van ti hnu i ka thinlung zong hei dam ning, neih le chiah le chawva cu a dang kha si mu. Khi pin le khin a zeizong hanai chap ko ai thluachuahnak kha pasal le duh lo bu el tial mar mi chungkhat khi a him hrimhrim lo, a dam hrimhrim lo timi te kha van off. Tette van khan ṭhan ka duh le se minung hi Khrihfabu zong ah hin thiammi hi ai khat cio lo, mah thiam ning cio te zong hi um ve. Thluachuah kan pek ning cio hi a cheu chim lei in, a cheu sak lei in, a cheu khi mi thazaang va peknak lei in Khrihfabu chung zong ah hin mu le kan thiam lonak ai khat lomi te zong kha fak tuk i kan lak i buainak i siam lengmang mi nu hi kan si deuh. Keimah zong ka cu kong te cun mu ka buainak he a rak biapi lo tuk mi khan ka rak buai ngai ve. Speaker hi thlarau lei na kan hruai khotu pa, thiamnak fimnak lei zong in civil engineer zong za va ong mi si, Pathian lei ah ai pe mi ṭhat lonak zong hmuh kho mi si lo, nun bak i chungkhar tette a kan piah mi hi si le a tlin lonak ve cu voi dang zong tette ka khan tawn. A tlin lonak te khi um ve le kha kha vei ah a piah in ka van in piah ta hna la maw? Ceu ceu mang nu hi ko vei hi hi zei thlan a hmu mit ti mit bak nan hmuh viar si lo mai, mit kan hmu viar le hi ah hin hau thla mit lo hmu an um lo te. Mit cu nan van hmuh khawh ngai le hi chungah hin hika a rangmi vialte hi nan hmu lo te ko u. Mit lawng kha chim awk nan van theih le minung hi hi bantuk hin kan tlin lonak zawn hi ai hmu kho ngai mi kan si. Hi zong hi thlaici ṭhalo mit si mu, thlaici a ṭha lo mi mit si. Tlinnak vialte hmuh piak loin tlin lonak pakhat te hi chungkhar zong hin tampi kan rak hmuh khawh cio la. Na va a tlin lo, a tlinnak tampi lengluang lakah a tlin lonak kha he te nu cu kan zai cu kai kha vai kan inn i mei ai rawk hei ti, a cung i kai ding bal hei remh hei ti pawl, toilet ai rawk hei ti pawl pakhat hmanh thiam a thiam lo cu kha lei kha a ti kho bak lo le. Oh, tihin todan khi pahnih a ka chawnh piak le nangmah cungah kai cung cungah ka kai cung kai ṭih cu ni ngam lo la ka thinhang tu pa pi nih na pa lo tuk van ti tang Nu hna kai cu tla ning la zeitin ka ti la kei zong ka tla ve la lo maw ti cho. Be la sa ka tei lengmang la. Keimah tu kha ka kai le electric bal hna ka rem inn cung lei ti bei hau mi khi ka tuah. Ṭhuai la ta rawk le nangmah va rem ti kha sia duh lo. Hramriamnak a rawk le keimah rem ha. Na pa lo tuk e ti bak khi ka pemh hlan ah cun ka rak ti lengmang cu mu. Sinain ah Pathian nih a ka ruahter mi cu hi leng luang a ṭhatnak i ka hmu lo i a veinak he ti ka hran chungkhar zongah ka van buai kei a thiang tuk a thiang lo tuk ka timi kha an nih ca rak thiang ngai fawn cu ka fale khi in an rak then an ti le an rak then mi kha ka va tlung le khual ka tlawn ka va tlun ah hin a hnawm tuk ka ti ka nu cu nitlak bak in kan then an ti le cu ahcun hran hram kai thok ka rak hrang le an rak i zuamnak vialte an ti khawhnak vialte kha thei lo khan philh riangmang khan an ti khawh lonak zawn te bak kha chungkhar nuamh lonak ah hrannak ah ka rak hmang. Hmurka tampi an fel lo tuk ti kha kha hmurka theitlai mu tampi an thachiatnak khin ka rak tuah ve hna. Sinain Pathian hi hmanthlak te hin pemhnak a ka pekmi cu vei ah an tlinnak lengluang a rangmi hmu kho loin an tlin lonak te pahnih khat ruangah te pakhat ruangah pei ka buai tuk hi keimah thinlung put kai remh hau ka ti ka comfort zung khan hi ka lei khan tikhin ka van chuah khawh hnu ahcun kan Khrihfa eh, kan kan chungkhar dihlak nuamhnak ah Bawipa nih a kan khi lam a kan hruai kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh chungkhar ah nu cem hran le ṭhawn tuk ahcun chungkhar zong blessing a hmu kho lo nu cem tampi tete khangmi an um kan khua hrawng zong ah khin a nu nih a volhpamh tukmi le he tiah chungkhar hran cak tukmi mi kong ceih hmangmi fale bak an ṭhangcho kho lo a warehouse ah ṭuanmi heh timi kong a ceihmi le si lo ning in a phuangmi nu pa khi thluachuah pit bak cu a thianghlimmi thluachuahnak vialte cu Bawipa sin a rami thluachuahnak cu a thianghlimmi thinlung put le ruahnak ah khan thluachuah peknak dingah ra dingmi kha si kha vialte kha kan donh le kan hmur kan ka nih donh kan thinlung put nih a donh tikah cun thluachuahnak hi chungkhar ah kan tingco kho lo cucaah cun nu cem kan i rem hau pa cem zong kha Bawipa thluachuah lei ah nan kan hruai thiam hrim hrim hau timi te ka van chim duh. Chungkhar ah hin ai rawkmi hi research an tuah hna le 94% hi pa ruang ah si ti si cu cu kha kha nu kan biapit rual rual in pa kha zeitluk in dak chungkhar zeitluk in dah chungkhar remhnak ding ah nan rak biapit 94% cu tam taktak cu mu chungkhar fa le gangster pawl a simi vialte hna research an tuah tikah 99% hmanh si pa le nih rak ti tawn ning le chimhrin lomi ai pa ṭhemṭhum tukmi pawl lai pa nupi zong ṭih lem lo ka ṭhawng tuk kan nu nih hong ka ṭih seh tiah mi a hro hmangmi pawl chungkhar deuh khin dawh ni thok cu Pathian a hngalmi pa nih cun a pa ṭhemṭhumnak lai pa bantuk a pa ṭhemṭhumnak zong kha Pathian a hngalh hnu ah khan cun khika comfort zone khin a chuak i awnem tein nupi le zong a ṭhi hruai fa le zong Bawipa lei ah fuh in a ṭhi hruai khotu pa kha a pa mi an si nai ah minister council nih thawngṭha chim an ka thiah le cuahcun online zong ka chimmi kha a pa bak mi timi cu awhrang mi le khi ṭih ngai ṭih ngai ding i nupi a hro ngammi mi a hro ngammi online zong caṭial thiammi eh okay negative zong i chim kho ngaimi khi a pa mi an si lo a pa bak mi kei ka timi cu Pathian a ṭihzahmi pa a herh ahcun a palh lonak zongah oh mi ṭhatnak ding si ahcun ka palh a ti ngammi pa cun a herh ahcun khi zei kan ti la lam a kalmi a ben ah nai ngai yi ma zong va siseh Khrihfa upa chairman zong va siseh hi ti lam khi zei kan ti la a kalnak ah khin a hmaan ko a lomi zong khi palh khawh a si ve a kir zau i ṭhatnak hi Pathian lei hoih ah i remh khomi pa khi a pa mi ka ti bak mi hna si a chung lei ah a poi lo ka van piah ta rih bam rih ka van eh na van ka chong lama Eh, okay, thank you. Ka tluk khan a pa cu mu kan pa si lo ma vai se. Le Khrihfabu pakhat ah hin pastor pa a um ti a um i cun pastor pa cu a voi khi pastor dang an phuahmi hna an rak um len pah cang Mirang ram ah si mu le cun pastor pa cu thawngṭha chim sau ngai fun tom zia khi thiam ve lo a thiam lo mi si le A dang cu ṭha dih heh tiah case worker a zul hna. A thawngṭha chim sau tuk lan ngu pet le an uar lo. An Khrihfabu nih khan an uar lo tikah khan kan pastor pa hi si kho bak lo ti kha an ti lengmang mi si la pum khan tlawm chin lengmang le a donghnak a ruah ve mi zan pastor nih khan tutan cu minute 5 hrawng bak thawngṭha ka chim lai, rak i pum dih u ka Khrihfabu hna, ka member vialte rak i pum dih u, a thu san taktak mi si la ti hna le an rak i pum dih. An Khrihfabu tling ten an pum cu. Kan pastor pa minute 5 thawngṭha chim ding cu dah hi tluk na zi pakhat chim tawn mi nih mak tuk khan an rual, an pum dih le itu ka piah mi ca te kha a piah hna le ka tlin lonak te hin an ka hmu tuk le kan daw tuk mi hna vialte, kan take care mi hna nan thei lo i ka tlin lonak te nan hmuh tuk caah hin tu chun ri thok in kei cu nan Khrihfabu caah pum hmanh nan huam ti lo ca ka tling ti lo, kai kai phuak cang la, keimah nak ṭha pastor rak la u ti hna i a chuak ti si. An van i pum ciammam lan Khrihfabu pawl cu cuticun ah hei tluk kan pastor hei hei ruat u la, ṭha tuk ko mi, a thawngṭha chim tham cu toih khawh ko cu teh kha, kan rem la, Pathian min ngaihthiam kan hal la vei ah kan dihlak in an ti lan pastor pa cu tikhan ngaihthiam an Khrihfabu dihlak nih an hal i cu ri cun an pastor pa zong cu a kir aw si, a lung ai thleng ve, keimah zong ka palh ve cu te, sau tuk nan nan chei khawh lo tiang ka chimmi kha kai remh ve la, nan nih zong ka sualnak pakhat lawng hi hong ka hmu ti hlah u law i remh ve u ti hna le cu ri bak a nuam cemmi Khrihfabu ah an cang ti si le mah palnak kha ai remh kho i khati ral a ṭhatnak lei Bawipa lei ah a hruai khomi pastor pa nu mu nu upa chungkhar kan si ding kha a biapi tuk. Kei zong kha ri bak khan kan nun ka hran le ka phun ka ciar mi kha kai rem mi si. Ka nu hi nai rem ngai cang an hei ka ti le o thlarau nih cun, thiang thlarau nih cun atu bantuk khan thlaici ṭha kan hmur kan ka zong tuh dingin, kan thinlung kan ruahnak zong tuh dingin a kan duhmi nu pa kan si. A herh ahcun pa ding, a herh ahcun nu ding, a zawn laka Pathian bia hoih in kar a hlang khomi nu, teinak a hmumi innchungkhur kha nu kha si khawh kha blessing tampi a kan hngahmi zong nih hin khi co dingin, blessing hmu tlak dingin kha van i hnekmi te le palhnak mah le mah zong i hmuh mi, palhnak zong hmuh tam lomi dirhmun te kha Bawipa nih a duh tuk mi a si timi te hi se ka van chim duh. Hmurka theitlai, hmurka hi khi mi thinlung zong a khekkhuaitu le mi life tiangin khi a hrawk khotu hmurka bia fang, ruahnak ṭhalo hi in a chuakmi, na thinlung in na ruahmi hika hmur in a chuakmi si. Cucaah cun thluachuah taktak co kan duh si ahcun kan hmur kan ka i sum hna usih. Kan thinlung chung ruahnak ṭhalo ummi kha a ṭhami ah thleng hna usih. Cucu van lei in a rami thluachuahnak na hmuh lai, cun vawlei zong na thinlung dam hrimhrim la. Hmurka ṭhalomi ka ti chung paoh le ka cong ai chung paoh keimah le keimah chun nitlak zong kai nuam bal lo. Cucaah cun mah thinlung nuamhnak zong si, thluachuah hmuhnak zong a si timi te kha nan theih ciami te van chap ka duh. Kan khua hrawng zong, kan hawile lak zong ah hin hmurka chia hmangmi fale tu ka chim bantuk khan cangkang ngaimi an um kho lo. Kan hawinu pakhat cu khi a fa kha lakfa pawi ding tlak ti, mi dawh lo nu, mi ṭhalo nu ti a ti lengmang. Kanmah ngan bak ah tette khan mu a fanu te kha kum 13 a si khin lakfa pawi taktak ko le khati khan si. Kan zun kan chimmi zong kan zun, tunai speaker nih van chimmi ka van peh zulh, kan chimmi zong kan zun cah hin kan biachim holhrel, kan thinlung put kha thianghlim tein Bawipa thluachuah i ham hna usih ti kha ka van chim duh. Cu lawng lo, kan kan eimi zong kan zun te tawmpal te eidin len bo tu tha van i vei hna. Kan eidin mi zong kha kan zun. Piangthar a simi fanu fapa nih cun hi eidin tiang khin khi a ṭhalomi cu, duh tukmi cu phundang kei na Starbucks ka duh ngai le nikhat voikhat tal cu coffee ka din ah voi thum tiang ka rak ding. Eh, Pathian dawtnak ka theih taktak hnu cun Starbucks voi thum tiang din zong hauh ṭung lo. Kan rian ah khin Starbucks vei kha kan hei nei la kan nih kha cu a laka khin ei vei mi kha kan si la voi thum tiang ka din mi kha voi khat Pathian dawtnak ka theih taktak hnu ah voi khat lo hi cu ka van i hnek kho deuh rih lo tu tiang ahcun voksa ka duh cemmi bak Pathian nih fihnak a ka pek ko cu voksa ka duh ti lo khakha vei ah mah nih cun i zuam hi har tuk Pathian Thiang Thlarau bawmhnak kha hal a hau ti kha kan chim ai ready maw le asiah cun eidin kong kan ei lai cah khan kan ei lengmang mi ah khin zeidah poison ai telmi nan thei ma Man chim ta kan kan rawl ei mi lakah poison ai tel tawn mi Ka thei. Ka thei bak lo ti. A dang te thei mi nan um ma? Ha? Buffet? Khangphe? A tam a tam tuk i kan ei ah khin A tam tuk in khangphe na ka ṭha lem lo. Duh duh cem mi ma. Vai si cu nu le nih zei kan ṭheh pah lengmang mi khi sila a chum bak khi poison bak a si ti si. Tlawm te na ṭheh peng mi khi na fale ca na innchungkhar khar nangmah caah ka taksa chungah poison ka ṭheh ka ṭheh cuahmah ti kha ka ei peng ti kha theih ding si a chum hung khi ei lo ding. Cucun a pahnihnak ah teh zeithla si ti nan ruah? Cite te cite si lo e pahnihnak cu cu zong si si fawn lo sachungril zawtnak vialte thiang lomi bawm pi si mu sachungril ke khakha kan nih nih cun la sacek ke kan ti zei nawl dah kan i cawn hnga cu sabuti chungah khin a cek a thau mi hna khi kan duh khun ti te kau a thin a lang ai ti pawl vialte khi khi cite le a thlum almi nak hmanh khin a sual deuhmi tam tuk na ei ahcun ti bia mu a caan caan te khin cun na poi lem lo ti tampi tilum tampi na din piak ahcun kha bantuk kha vei ah Bawipa zong nih thianghlim tein kan pum ngandam seh nun sau hna seh tiah kan duh CBCSA ram chung kan zoh tikah hin kum 50 tang a thimi don 90% an si cu tar thih ruang a thimi an tlawm te ai hngil la tho ti lo hei ti bantuk zei ruangah khi Chiang Mai ṭha te ai check lo ruangah cun silole zu din caah silole a thau tam tuk ei caah ti kha pawl i a thimi kha tam deuh pi khi kan si. Cucaah cun ei le din hrimhrim Pathian fa simi nih cun thianghlim mi te kha ei ding. A pathumnak ah teh atu nan timi cu si ko chitti ci te hei ti pawl al tuk hei bantuk mu kha pawl kha khi a thaumi pipi zeilo pawl khi khi a ṭha lo ngai ci te thlum tuk mi hei ti bantuk mu kha kha hrawng nih khan a pathumnak lawng a la a chum hung kha cu Pathian dawtmi fanu fapa nan si ahcun ei lo kha ṭha bik ti si ko. Anmah Japan lei na ra me chumung zuar mi nih an fak tuk ko la nain zumh bak lo ding. Anmah ram caah cun a ṭha men hman ramdang i kuat ding sipuai caah cun kan caah ṭha lomi anmah miaknak lawng bak an hmanmi city sile New York Times i dietitian department nih khan trin ca bak i a chuahmi te kha kha te kha si buh tu ṭa ah ka van in chimh hna. Cun zingka na thawhka zeidah na tuah hmasa? Ti ka ding eh. Ti din hlan na tuahmi um ko la. Ah, thlacam, thawhka bakin thlacam. Hau thla phone zong mi nan kut thlir he ku thawhka bak eh kha kha honest bak in a vei ṭha ngai mu. Thawhka bak cun Pathian a pakhatnak ah chiah timi khi thawhka bak tein thlacam. Cu khawh cun tidin si rih lo mu. Tidin cu din bak ding. Le thawhka bakin thlacam cun na ihkhun cung na tuah khawhmi kha kha van dir ta hna usih law ihkhun cung kan tuah khawhmi kan tuah hna lai. Cun kha na thawhka bakin thla na cam cun na ihnak in na kutte kha tunai ka ti bantuk khan hin van ti law cungah khan nan van ti rih a lai ah a hriang ah hi ti ti hi a ṭhat tuknak cu hika kutcang nih hin thluak tiang khin a control cu cu ruangah hiti kan ti ter mi na si mu kutcang hi ti le hiti ti lengmang mi nih hin hika thluak tiang hi a van control le kha tunai kan tuah mi kha van tuah rih hna usih. Ihkhun cung bak ah na ti khawh mi si oh na khup na lu na tongh ter la a tong kho lo tong kho lo ihkhun cungah cun tong khawh ko la tong khawh lo na paw nih doh bia si la le cun khakha tuah ding cu khawh cun thawh i ti din ding ti palang lang hnih tal cu bantuk hi din na ṭha ti si kha kal la a kuat colh le kal i rianṭuannak kha kal a ṭhat lo ahcun minung kan i rawk dih. Cucaah cun Pathian fa a simi nih cun kan din ei ning tiangin kan sikan tiangin kan chimrel ning tiangin Bawipa duh ning in hika speaker nih a kan piah bantuk hin a hlei te kan hei kal lo ahcun hawinak in zumtu fa tiawk kan i tlak lai lo caah kar hlei a lam khomi nawlngeihnak lei ah a simi kan si khawhnak hnga Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. A ṭhami thlaici tuh hna usih, tuah hna usih ti kha van chim duh i ei za maw kan hla kan sa ta rih a poi lo. Kan van i lawm sine seh vai dang um ti la lo i vai pakhat le 20 ah kan thok ṭhan lai. Khate kha saupi minute 40 kan van i din ṭhan lai i khate kha thanh ka van duhmi cu si. Sine selaw ka bai ah kan i lawm di zan zong kan eimi rawl kan ei bal lomi kan ei le kan pu Jack Ma nih ṭha tein a van kan tuahpiak le kan van i lawm tuk kan ei bal lomi le ka ka si le sui pa cungah kan chairman cungah kan van i lawm tuk. A dei paoh hi a thar hlam te zong hi ṭhet pah khi a khau le thaw taktak si van nolh hi ka van duh ngai nain a van si kho ti lo le bu kio le harsa tu sela nih hin cu timi te ka chim ka van duh. Hmailei ah cun kan pemh cang le a van kan cah piak lengmang lai. Sine selaw kha vialte kha chim ka van duh le si. Sine selaw pakhat le 20 ah kan van i tong ṭhan hna lai. Thla ka van cam la keimah tu nih maw Pathian kan i lawm. Kan cawnnak zong ah na kan umpi lam kan hruai ti kan hmuh i kan i lawm tuk. Na min kan in thangṭhat, sunparnak upatnak kan in pek dih, lianngannak kan in pek dih. Nangmah thawng lawng te si caah kan i lawm. Kan i nunpi khawhnak ding tiang zong thluachuahnak kan pek cang caah kan i lawm. Bawipa, tu cu kan mak cang, pumsa nih herhmi tirawl kan ei ṭhan cang lai. Na kan pekmi lila ah nangmah van i phuang ṭhan dingin kan van in sawm. Thluachuah kan pek piak. Kan zate eitu caah damnak si ko seh, kan ṭhawnnak si ko seh, kan thluak caah si ko seh, thluachuah kan pek piak ko. Hi bia lunglawmhnak he Jesuh Khrih min in thlan Pa Pathian. Amen.